anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bos di Boneiru, ata nos un bia mas den nos programa di deporte manera tur dia di siman di entre un or pa cuarto pa uno caminda nos ta trece di entre diesdos or pa cuarto pa uno caminda nos ta trece bo e informacionnan deportivo. Manera custumber nos tin e portugues den studio hunto cu nos. Nos manda un saludo pa Erika, un saludo pa Watty Emerenciana tambe tur dia di nobo desea nan forsa y pa nan sigui lucha pa pronto nan ta bek hunto cu nos aki na den studionan di Bos di Boneiru treciendo informacionnan di deporte manera semper ba custuma. Manera custumber nos tin nos deportenan awe, nos tin un invitado awe, nos ta bay papia over di ciclismo aki rato cu nos invitado y tambe nos tin nos informacionnan deportivo normal tambe pa comparti cu bosnan. Mientras tanto, manera costumber, ya cu nos ta den e luna di San Juan, awe a la trobe nos ta bay los un disco di San Juan, cu nos ta laga Feliciano los e disco di San Juan cu ta di JC and Friends awe. Nos a sinti e caintura di bulamento di candela. Los e JC and Friends tambe cu ta losse San Juan nan preparando pa dia 24 dia di San Juan. Tur hende bula kandela den diferente barionan kaminda nan ta kore San Juan. So na Boneiru nos ta kore San Juan di kas pa kas. Kaminda tin Juanita, kaminda tin Juan, Juancho, tur na e kasnan ei nan ta pasa bisa, Hey, habri porta! Habri porta pa tur hende drenta dal un un drinks y celebra San Juan. Nos ta bay cuminsa cu informacionnan deportivo, nos ta cuminsa cu e parti di Corsou, dos informacion interesante cu nos tin aya na Corsou. Di parti di e Federacion di Futbol di Corsou, nos wak ya yamada nan ta drenta aki, cortico si nos nos tin hende pa bañaire? Si? Nos tin? Ok, bon. Si, di parti di Federashon di Futbòl di Kòrsou, aya na Kòrsou den parti den direktiva nos a komprondé ku ya tin plancha ku grupo di hende ta traha pa kore ku e presidente nobo di FFK pa simplemente un motibu ku el a subi tereno ora ta tin weganan di hubenil i tuma desishon. E presidente a subi tuma desishon den un de weganan di hubenil segun e rumornan ku tin ku ta kore na Kòrsou ayanan i hende di den direktiva i un grupo a kuminsá ku un akshon di firma pa nan kore ku e presidente di FFK. Asini paso e presidente a subi tuma desishon. Ke men di Feliciano abo komo direktor di radio aki ke men abo bo subi tuma drenta den un programa di tuma un desishon. No. Mester laga ko bai. Mester laga bai. Maske ku mi ta mira ke te pega. Juist. Ke mende kosnan ki ta kosnan straño aya na Kòrsou e ta sosodé. Nan spera ku aki na Boneiru ta si e no ta sosodé di e forma ei. Anke ku nami nos ta kompondé ku tin rumornan tambe ta kore na Boneiru ku aki tambe nan ke kore ku e presidente di di Federashon di Futbòl di Boneiru tambe. Nos tin otro informashon aya na Kòrsou pa trata ku e selekshon di Kòrsou. Nos a komprendé ku e selekshon di Kòrsou a yama sinku kara nobo, anto e sinku kara nobonan ke tin hungadornan ku ta hunga den e kampionato aya na Kòrsou. Nos a djis pasa rápidamente riba e informashon ei. P'e partido kontra Canada ku e selekshon di Kòrsou tin ku hunga ta trata aki di kompromiso bálido pa Grupo C di Liga A di Concacaf. Nation League, unda ku djaweps benidero Kòrsou su selekshon nashonal di futbòl lo mester enfrentá ekipo nashonal di Canada. Na Canada e wega ta bai tuma lugá. Relashoná ku esaki ya for di ayera den oranan tempran di mainta a sali di biahe for di Honduras kaminda nos a unda nos a gana djaluna anochi ke men Kòrsou a gana di Honduras dos pa un djaluna anochi i via Miami direkshon Canada. Nan a bai i relashoná ku esaki tabatin futbolistanan kende no por a hasi e biahe ariba menshoná, debí ku pa rasonnan personal entre otro no ta bakuná. Esei ta e un di e puntonan ke men no ta den selekshon di Boneiru so tin e situashon ei, den e selekshon di Kòrsou tambe mi ta kere den tur selekshon na mundu. Nos konosé e kaso mes di e tenista Djokovic ku no por a partisipá na den Australia Open pa motibu di bakunashon. El a bai kaso den korte mes tambe i e no a sali ganá tòg pasobra mester respetá regla di kada pais. Entretanto, sinku kara nobo, un ke otro a pone ku mester a trese adaptashon i buska remplasante unda awor tin sinku kara nobo den e selekshon di Kòrsou. Ta trata aki di kuater futbolista aktivo den promé divishon di futbòl FFK na Kòrsou i tambe un futbolista di diesnuebe aña di edat for di Tera Friu. Esakinan a biaha for di djaluna pa Miami unda Ayera a join e grupo for di Honduras pa asina sigui pa Canada. Tur esaki unda cu tabatin seis diferente futbolista di nos cu mester a bandona e grupo y sigui pa cas, debi cu lo no por drenta Merca seguidamente y tambe Canada. E cinco cara nobonan ta cuater Ta kuater ku a yega Miami for di Kòrsou den kompania di presidente di FFK Ramiro Griffith. Esaki ta e presidente ku nan ke kore kuné aya na Kòrsou. I e hóben atakante di liña di diesnuebe aña di edat Jurel Bernadina di organisashon di FC Utrecht U binti, U bintiun. E futbolista aki inkluso ya ta konosí ku nos selekshon nashonal U 20, ke men selekshon di Kòrsou. E kuater hungadornan, miéntras ku e kuater for di Kòrsou ta konta ku Rudrick Chamo Pop di Inter Willemstad i E e otro e e trio formá pa Brian Anastasia, mediocampista defensa, Dan Danel Rosa, defensa lateral i Jurensly Enchi Martina, atakante, tur aki di e tim di e tricolornan di Jong Holland. E seisnan ku ta ousente den e selekshon di Kòrsou ta e futbolistanan kende lo no ta presente na Canada ta defensornan Rushon van Eirma, un sigur ku a hunga un tremendo partido pa e selekshon di Kòrsou djaluna ultimo den e parti defensivo. E no ta bai ta huntu ku e selekshon aya na Canada. Bo tin Bradley Martes i Sruently Alberto i e atakantenan Anthony van de Hurk i Jair Jair Margarita i Bradley Kuwas. Pues sigur algun piesa klave i importante di e selekshon nashonal di Kòrsou lo no ta presente na Canada p'e wega di mañan. Mientrastantu aya banda informashon nos tin di parti di Canada mes tambe. Aya nos a komprendé ku na Canada tende esaki, esaki ta interesante. Finalmente na Canada e hungadornan ta den welga, hungadornan ta welga Feliciano. Finalmente awor ta pendiente pa mira cu e wega lo sigui despues cu futbolistanan di e seleccion nacional di Canada tabata ta den welga, tende pakico, relaciona cu nan pago cu nan no a haya ultimamente. Ke men nan no a paga nan, e hungadornan a bai den welga. Pa bo sa ta cuantor tin na nivel internacional cu seleccionnan di paisnan tambe pa asunto di pago ke hungadornan ta, ke men loke nan ta cera contrato cu nan pais cu pa cierto suma y Asina nos ta mira tambe ku si nan no wòrdu pagá, wèlga ta kai mesora. Esei ta informashonnan ku nos tin. Nos ta bai pa informashon aki na Boneiru. Aki na Boneiru nos ta informashon di un klínika, kurso ku lo bai tin di sòftbòl ku nos a haña. Esaki ta un komunikado ku nos a haña, nos pasa riba dje. Introdukshon Coach Clini Coach Clinic Softball i Baseball na Boneiru den luna di yüni. Pa medio di e komunikado aki nos ke informá ku e wikènt di 24 te ku 26 di yüni 2022, a nèt e wikènt di San Juan i San Pedro, binidero lo bai tin un introdukshon pa coachnan di beisbòl i sòftbòl na Boneiru. Djabièrnè dia 24 lo bai tin un rueda di prensa i e klínika mes lo tuma lugá djasabra dia 25 i djadumingu dia 26 di yüni. Tur coach di beisbòl i sòftbòl eksistente por partisipá, pero tambe personanan ku ta interesá pa bira coach. E introdukshon aki ta bira posibel dor di samenwerking entre Ministerio di VWS, Indebon, i KNBSB, Curaçao Baseball Development Foundation, i tambe e grupo di trabou di beisbòl i sòftbòl di Boneiru. E dos entrenadornan ku lo bai duna e seminario aki ta señor Ben Thijssen, asistènt bondcoach na KNBSB i third base coach en outfield coordinator Kingdom Team i technisch coordinator Dutch Caribbean i tambe señor Payo Faneyte presidente di Dutch Caribbean Baseball Academy i general i general manager RBI Curaçao League ku lo bini for di Kòrsou. Pa mas informashon por sigui nos página di Facebook. Nos ta bai kuminsá huntu. Riba nos pantayanan bo por a mira aworato pasai Feliciano Butele, por ta bo le Butele atrobe, kaminda ku bo tin number di telefònnan kaminda bo por tuma kontakto ku e hendenan. Si bo ta interesá pa bira coach di beisbòl òf si bo ta coach kaba bo por bai haña mas konosementu pa loke ta coaching di beisbòl i sòftbòl. Mas nos ta bai wak ku nos por haña kontakto ku Marionela Josefia tambe den e dianan ku ta bini aki. Kisas nos por hañ'el den programa òf via telefòn nos lo hiba un kòmbersashon ku Marionela Josefa ku ta un di e personanan ku ta tras di e e e Klínika di sòftbòl ku lo tin ku tuma lugá den e siman di 24 pa 26. Esei ta informashonnan ku nos tin i ta un bon ora tambe pa nos switch over bai pa nos entrevista ku nos lo bai hiba awe ku e mucha hòmber siklista aki por ta hopi hende na Boneiru Nan lo konosé, pero nan lo no sa di su hanzañanan ku lo e ta buta den e parti di siklismo. Awe nos ta bai kòmbersá ku Virgilio Batista òf Boutista? Batista. Batista. Un felis atardi, bon bini den nos programa. Bon, un felis atardi pa tur oyentenan. Sí. Virgilio, mi konosé bo, nos konosé otro for di Fe dia ku bo ta mucha chikitu si Sí, chikitu si no si. Hopi chikitu nos konosé, nos ta bisiña, anto mi a lanta mi ta mira bo hunga futbòl. Konta nos e pueblo, e fanátikonan di deporte ta ken ta Virgilio Batista? No, korekto. Fo'i chikí mi a lanta hunga futbòl den e tim di Vitesse. Pa un largu tempu, mi kere sa pa un tres aña asina. Anto ya, e no a bai masha ku mi a busa gusta e deporte, stima e deporte. Mi ta buska algu mas, mas ban bisa ya, algu mas ka ka na mi energia, kon ku na mi. Ya, Sí. deseo. Deseo, Sí, con, como con sinti trek mi. cómodo Sí, den e con, sport. sí. Ba, ba hunga, ba hunga den junior di Vitesse. Correcto. Ba move den e senior team tambe algun wega? Algun wega m'a move den senior team tambe, sí. Anto con esakinan a bai? Nan a bai bon si, nan a bai bon. Un, nunca mi hunga un wega largu, pero un pida si. Bon, un pida si. Mi ta Si. kòrda den Bicentrum di Ambuana, riba e kancha tambe ta mira bo move tur atardi tur chiki. Bo ta tin un par di skein kopioso. Si, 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 si. Promé ne tonga futbòl tur bia den Bicentrum di Ambuana, si. Si. Bon, despues bo switch over, bo bai den e parti, bo bin un deporte ku bo haña ku a pas ku abo. Ami semper bo mira, ora bo mira bo chikitu, despues di repente bo rèk bira masha largu mes, mi di e gai aki ta bai hunga basketball. Bo a praktiká basketball? No, mi no a practica, pero m'a yega hunga un par di biaha si. Si, tampoco bo no sinti bo comodo No, tampoco mi Cu tur sinti e statura cu bo tin ey. Si, cu tur e statura, o pa baseball tambe hopi hende a acerca mi pasobra nan bisa mi tin bon estatura pa baseball, pero tampoco baseball no a trek mi. Ok, awor kiko a pone con bin ba bin ba switch over di e deportenan di conhunto, pasobra e deportenan ey ta mas tanto ta team, anto ba switch bay pa un deporte caminda ta abo practicamente individual cu bo bicycle. Di con bin ba drenta den ciclismo? Ya, m'a pensa semper den team. Den team semper bo a duna un bo a duna un por ciento di bo, anto por ta di bo ban bisa di bo compañe bo no ta haña e por ciento bek. Anto ya esei a bin pone ku bo a nèf un tiki of algo y ya ori bo no ta sinti bo bon mas den e team, bo no ta sinti ku ban bisa ku nan a duna cien por ciento di nan parti pa ban bisa pa gana e wega of pa Bo ta bon. Bo sinti bo ku bo bisa e esei tabata un bon wega. Ok. Awor, kon bin bo bai den siklismo? Kon esaki a kuminsá? Esaki a kuminsá masha prèt mes. Esei ta tempu ku mi tabata traha pa web. Ta tin un meneer ku yama Cedric Daal. Mi ta kore su baiskel. Anto mi a hasi un, bo bisa, e walkathon ku ta tin djadumingu. Mi a bai un walkathon. Mi a pas'é riba baiskel. Anto ban bisa den un un happy hour di trabou el a acerca mi, anto bisa mi ban bisa mi a core pa Serie Bicycle, mi bisa pa no haci coy nunca mas. Anto ey no a cuminsa cuminsa tera otro cu cune, anto nos a buta un un careda pa un dia. Anto ya e di ta e dia cu mi a sota cerca un hende bo sa cupa un tiki grandi, anto for dje di mi a cuminsa cu e amor pa e deporte. Anto bo a cuminsa practica mas regular? Corecto, mi a cuminsa practica cu mi papia cu mi coleganan Alison Crana e tambe a ayuda mi. Anto ya, henter un trayectoria bai cerca Valentin, via bai cerca Valentin, ke mi a hasi henter un meta pa mi por bai gana e colega di mi bek. Si. Anto bo yega na gana bo colega? Corecto, mi a yega na gané. Un biaso of varios? Un biaso, te ainda mi a wara pa e revenge pero E lag'é te ei, no ke se se mira mi bira bai bek. Awor mi ta mira bo move den e grupo di riba djadumingu boso sa bai tur riba baiskel segun mi kaminda bo a menshoná e señor Valentin su nomber awor ei. Korekto. Boso mi ta mira boso na grupo grandi ta djadumingu òf di diferente atardi tambe moviendo. Korekto, djadumingu ta nos group ride ke men ku no kore ku bo a misa ku ya tur hende ku ke bin kore. Sei un ta trene con un grupo right esun nan ka core duro por core duro semper nan a wara otro pa pa misa tene un djadumingu fun. Awor, nos sa cu tin diferente categoria tambe di ciclismo, por ehempel bo tin BMX race, su nan ta cross, nan ta cross, bo tin mountain bike y bo tin racefiets tambe, mas bien nan ta core riba caminda. Caminda. Anto mountain bike mas tanto den combina cu caminda cu mondi. Ku tur eseinan. Korekto. Kua di nan tres bo ta praktiká? Mi ta praktiká mountain bike, esei ta mas tantu, paso e kaminda na Boneiru ta djes 100% pa racefiets. Pero de bes en kuando mi a train riba racefiets tambe. Pero mi a hasi tur dos kategoria. Tur kategoria, bo a kompetí den tur dos kategoria tambe? Korekto, den tur dos kategoria, si. I ke mi a woi bo menshoná e kayanan di Boneiru ta den e kondishon Pa un rei fiets. No, n ta den kondishon. Rei fiets ta tire fini, bu bati un buraku ta flat tire un bes. Flat tire un bes. Den e kaso aki bo tin bo tin bo coachnan ku ta guia bo ora bo tin kareda ku nan ta kanti kaminda prepará paso hopi bia ayafó nos ta mira den bo bisa Tour de France aki bo tin tire reserve bo tin henter un team pará bo tras. No, esei si mi tin. Esei si bo tin. No. Pero ta boso ku boso? Sí, e bia aki mi a bai nos a bai partisipá na Kòrsou. Mi ta ku Tom anto ku ku mi vriendin. Anto ya, nos tres. Si no hay un flat ahorita race over pa nos. Race over. Paso, sí, paso no tin ban bisa un team si no hay flat tire bo a kore yega na na ban bisa na e lugá. Sí. Pa cambia tire anto sigui e careda, sí. Esaki ta un dje dificultadnan cu bo ta carga, cu bo tin of cu kere na Boneiru ta sinta acerca ciclistanan tur. Corecto. Sí. Awor oké, bon, nos ban pasa riba e parti di bo competencianan. ku bo a yega partisipá den dje. Bo sa un idea kuantu kompetensia bo a partisipá den dje i kiko e resultado nan tabata? Uh, mi a partisipá den hopi kompetensia. Mi a partisipá na Hulanda, na Aruba, Kòrsou, Sint Maarten. Ya, na Hulanda mi a yega saka un di kuater lugá. Esei ta ku mountain bike? Ku race fiets. Ku race fiets. Mi a saka un di kuater lugá. Na, ya, Sint Maarten, Kòrsou, ya tur ta den top tres, top sinku. Ta na lastu ki ku bo a misa mi tin mas tempu pa train ke kuné mi nivel a hasi subi. E ora ki mi a kuminsá bai Kòrsou anto gana nan tambe. A kuminsá gana nan na Kòrsou tambe? Si. Bo ta rèspèt? Si, bo ta rèspèt, saka nòmber di Boneiru, si. Mi keda hasta duna bo un beinam tambe. El monstruo. Na Kòrsou nan yama mi el monstruo, si. Riba nos pantayanan tambe nos tin algun potrèt kaminda Virgilio Batista a gana su premionan i algun potrèt di kompetensianan ku el a partisipá den dje. Dje sigui rato tambe nos tin un na momento ku nan a yam'ele pa e risibí su premio tambe. Nos ta laga bo skucha su ora ku nan ta introdusiele pa bai tuma su segundo premio. El a yega di dos. Pero esun ka yega promé tambe ta di Boneiru. Ta di Boneiru, si. Esei tambe di siklismo. Si si tin un tim di bo dilanti bo no por bai yuda e otro timnan pa ban bisa korege bek na kaminda. Ke men sa manera bo tin bira un anker pa e otro timnan. Kon esaki ta bai? Kon boso ta palabrá esaki? Si, esei na na comienso bo tin marca esun miyonan ke men ban bisa ami ta marca e nacional campeon di Corsou anto Tom tabata marca e sprinter e best sprinter ke men esei ta e dos hendenan mas peligroso di Corsou ku nos a ku nos a haña e ora ei ya di si ami a bai dilanti ku e ban bisa nacional campeon di Corsou. Tom su trabou ta pa tene peloton atras pa mi ke men strobra e peloton traha huntu moda ku mi por kue mas meter dilanti pa por gana e kareda. Esaki ta nifiká dor di sera e koredor? No, no sera pero ban bisa no sera pero ya ban bisa por ta tabu bert tabu bert pa bai dilanti bai traha kontra bientu bo ta bai duna 100% bo a duna gewoon 20%. Despues duna otro hende chèns. Ora asina bo sa manera a bo a daña e tempo pa pa bo a misa pa yega e eskapada. Ah, ok. Si. Bo. E e karedanan ku boso a partisipá den dje fin di siman na Kòrsou, of di kiko esaki tabata ta? Mountain bike òf race fiets? E tabata un serie, e tabata mountain bike plus race fiets. Anto na final di e serie bo tin overall tambe, ke men di tur dos kareda. Tur dos kareda, Si. ok. Ke men bafa e djun baiska subi otro? No, ke men un, bo a misa djasabra mountain bike anto djadumingu race fiets. Race fiets. Si. E e bo sa manera e Tour de France Tour di Spaña, tur ta kos. Na Kòrsou tambe òf bo ta kere ku nan por hasi algu asina tambe no? Korekto, promé promé nan tabata tin un bon kareda na Kòrsou ku hopi profeshonal ta bin, tabata Amstel Race. Anto esei si hopi hopi di e koredónan na Kòrsou mes a yamer ku nan a stòp di esei. Bo a partisipá, bo a yega di partisipá den esei? No, e tempu mi ta muchu chikitu. Bo ta muchu. Si, e tempu mi ta den futbòl, bo mester Si, si, si. Ah, ya. Ok, ki ta bo deseonan, bo plannan ku bo tin pa ku e karera di baiskel aki den futuro? Unda bo ke yega esaki? Mi ke yega te Panamericano ke men pa mustra tambe ku Boneiru por ban bisa por saka otro rango di deportenan ku tin den banda. Anto ya, e prome stap a wòrdu hasi tambe ku ku nan a a lanta un federashon di siklismo kinanan, pero ta ainda den proseso pa krese mas. Anto mi tin hopi gana pa nan apliká na na UCI, esei ta e federashon grandi di mundu. I si nan apliká na esei e ora mi tin un chèns pa bai Panamericano pa representá bandera Boneiru. Panamericano, lo bo tin gana di yega un dia Tour de France? Ya, Tour de France, si, esei ta un nivel hopi haltu, pero si mi lo por yega un dia, lo, lo, lo ta un deseo cumplí, si. Si. Pa bo hasi deporte aki, bo mester tin un bon baiskel, bo mester tin, bo mester tin henter un programa di training. Korekto. Bo manera di come tambe ta un rol masha importante. Korekto. Anto tur esakinan ta nifiká. e parti finansiero. Korekto. Awor aki kon bo ta kubri e parti ei? Bo mester tin baiskel, bo mester tin tayer nobo. Si, e parti finansiero di e deporte baiskel ta hopi haltu. Anto esei tambe mes a kubrié tiki tiki. Danki na Freewheeler tambe ku a ora mi tin problema ku mi baiskel ku nan ta tur dia nan ta porta abrí pa drecha mi baiskel tambe. Si, pero parti finansiero ta hopi alto. Ok. Bon, riba pantaya shona nos ta mira e parti di e kareda nan ku tabata tin. Esakinan ta esunnan di ultimo aki no? Di Korekto. di fin di siman. Ok, tambe nos tin e e kaminda e momento ku nan ta bosnan a yega na e parti final i entrega di premio. Einan si nos ta bai pa Feliciano, Feliciano ta bai pasa na e momento ku nan ta yama e dos ganadornan. Of mi bisa e tresnan, cual dos di nan sigur ta di Boneiru. Nos ta bay p'e parti ey pa nos scucha. For di Boneiru Batista. I number uno, eerste plek, door Tom Hopper. Tom de Vries Homburg. Tom de Vries Homburg. Nan a duna nos nomber paso e, ban bisa e, e tempo cu nos a tin dilanti di e, e Curaçaleñonan tabata un tempo hopi Basta. basta largo. Nan yama abo El Monstruo Sí. y Tom the Tom the Beast. Beast, sí. The Beast. Awor den bo abo cu Tom, con en, ken ta, ken ta tin e parti mas fuerte? Prome ami tabata mas fuerte cu Tom, pero awor ki Tom a mas fuerte cu mi paso el a dedica su mes mas na training cu mi. Y awor ki mi a cuminsa otro vez dedica mi mes na mi training plan ke cune, bayendo bek p'e. Si? Si. Boso ta train hunto tambe? Djadumingu nos a kore huntu pero nos tin no training plan apart. Ke men dor di no training plan no por train huntu no. Ok. Nos tin un yamada? Si? Nos tin un yamada, nos ta bai ke yamada. Bo por hasi pregunta na señor Virgilio Batista. Yamada bo ta den aire. Randy y tambe na bo invitado Fabien. Yoncuman Fabien, hopi bon. Danki, danki. Pero bo sa kico mi ta haña si cu ta mira con un hobentud aki na Boneiru ta haci un bon trabou. Pa Boneiru, representá Boneiru, bai na un isla ku ta nos besiña, ku tin 150 i piku mil alma, akinan nos tin 22 mil. Bo ta bai kompetí na Kòrsou, anto no abo so, bosonan dos. Anto mi ta puntra no, esnan ku ta responsabel pa deporte aki na Boneiru, nan no ta mira e kona aki? Nan no ta tende? Ami ta keda hopi, hopi straño. Ami asta mi ta pidi bo puntra nan ku bo por tene un teleton. Mora ku bo por haña pasobra bo mester di sekwastenta un ta tiki sian bo mester bon baisku. Korekto. Tairu tur e kos ei bo mester bo mester dediká bo tempu pasobra mi ta mira ku bo tin bon amor anto mi ke puntra bo esaki tambe e mesun kos ku mi ta bisa di kosnan bon. Aki na Boneiru mi ta mira poko gai ta kore baisku, nan ta kore bromfiets tambe. Aun Anto mi ta mira nan ta pasa, anto ora nan mira mi nan ta hisa e baisku kore riba un wiel. Moto sai mes mi keda tende di bo. Pasobra e pueblo ta skucha bo no. Kon bo ta e tipiko asin? Dikon nos polisnan no ta aktua aki na Boneiru? Mi ta Dios bendishoná bo sigui asina. I si ki akaso ku ki ora ku bo ke pone un teleton ami ta huntu ku bo anto ku e pueblo boneriano pasobra nan ta yuda bo. Si ku nan por a yuda ATC ku 60 mil. di piku dòler dikon nan por yuda bo. Ta bon kos bo ta hasi. Hopi forsa. Bon danki danki. Si, esei ta Ibis Rose. Bo ke reakshoná riba e parti di subi i lanta kabes un wil kore den kaya? Si, e lanta mi wil riba kaya ta poko peligroso si, esei mi mes ta hañ'é. Abo ta lanta wil? Si, ami de bes en cuando m'a lanta wil, ma mas tantu no riba caya den mondi, ke men, ma mas de tantu den mondi. Si mi cay medio hende ta mira mi, ari mi tampoco. No, pero mi, ya, pero locual cu hopi hende ke haci kinan lanta sa mene un manera federacion me pa, m'a bisa pa kita mas e muchanan fo'i caya anto hinca nan den deporte ciclismo. Tin diferente categoria di ciclismo den nos a papia un rato. Mane por ehempel un crossband. Mi ta corda mi te mi ta mucha nos ta core bicycle BMX den crossband, bula helling, haci freestyle. Tambe. Tur eseinan. Corecto. Ke men por ta haci pa bon bisa nan gusta haci freestyle, ban bisa bo ta un competencia freestyle moda cu nan por bay train un camin safe anto Nan bisa kaba ku nan lus ku nan tin riba nan baiskel. So por ta nan kore hasi malu riba kaya si pero ya lokual ku nan hasi tambe ta sai manera un don. So si bo mira nan kon nan a hòp para riba stür ku tur e konei pafó tambe tin kompetensia pa e konei. Ya, Ba no pue un con malu así extreme games nan, den extreme games, ok. Sí. Bo ta haña ku mester haña mas atencion na e parti ei, pasobra dor ku mi ta kere ku lo no tin un un pista, un cancha kaminda nan por hasi e parti aki, ta keda nan nada mas ku riba kaya nan ta hòp e baiske riba un wiel. Dos rende pará riba un baiskel. Sí, si bo si bo mira nan ta ta un obra di arte ta así, pero kaminnan así no ta un algo un lugá adekuá pa nan así. Pa nan así. Esei sí mi tin rason ku meneer, sí. Sí. Dia bo bai partisipá na Hulanda, den ki temporada esaki tabata ta i kon bo yega pa bai partisipá te na Hulanda? Esei tabata mi sa seis aña pasá, mi no kòrda e fecha presis. Door ku mi ta tin un vriendin hulandes i kada aña nos ta bula bai Hulanda. Wèl, ora mi a bai Hulanda mi a buska kaminda tin kareda ke koni mi a inskribí mi mes anto pa partisipá. Hopi di e karedanan nan tabata aseptá mi pasobra mi no ta tin e e UCI rijbewijs pa pa tira kareda. US UCI, si, esei ta e federashon mundial. Anto pa bo tira kareda den bo a misa Nivelnan haltu mester por tin e rebo ei si. Anto ta tin un bia na nan a bisa mi bo por hür un. Mi bisa la mi hür un e ori anto mi a tira kareda anto logra sali di kuater si. Ta hopi bon den kuantu koredor? Mi sa ta tin hopi si. Ta na e kareda di mi a tir'é na. Na Hillegom, na Zandvoort, na e pista di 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 carrera di auto y riba nan. E comentarionan di ayabandanan cu bo logro di cuater, number cuater den e carrera, ke comentarionan cu baña? E comentarionan ta hopi bon, anto ya tin hopi hende ke pa mi bin bek pa nan por sa manera gana mi bek, si. Ok, nos tin yamada na linea? Sí, yamada bo ta den aire, felis atardi. Bon tardi, bon tardi. Mi ta Gustavo, bario di Amboana. Virgilio nos ta na nomber di bario nos ta felicita bo cu bo logro y como mucho di Amboana nos ta hopi orguyoso di bo hazañanan cu bo ta poniendo. Nos ta desea bo hopi exito. Hopi suerte y sigui marcha padilanti pa bo ta un ehempel pa e hobennan di Ambuana. Loke cu nos deseo di mas grandi ta pa un dia cu nos por ta hunto na centro di bario cu hobennan pa bo cuminsa motiva hobennan cu core ben di bicycle tambe tin futuro den dje, futuro briyante, bo conoce mundo, bo por logra Diferente titulonan y participa y te yega olimpiada of careranan grandi di bicycle. Dus Virgilio topa desea bo tur cos bon, no mi so, pero na nomber di Ambuana completo mi ta tribi di hacié y tambe na e famia cu bo a lanta na cas hunto cune cu mi ta biba cu ta famia De Palm. Tur hende ta desea bo tur cos bon y sa cu nos ta cu bo all the way. Danki. Danki danki. Por cuminsa pone Virgilio ta un dje baluartenan dje bario di Ambuana. Si, loke cu bo ta haci hopi, mi ta sigur cu hopi hende lo no sa cu Virgilio ta un di e coredo di baiskelnan cu ta bay hopi bia den exterior bay core bin bek Boneiru den silencio, niun hende no sa. Sí, Ta ne? riba Facebook mi ta mira ku bon tei, anto kaminda nos ta bisiña ei, no? Sí, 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 korekto. Anto mi ta mira ku bo bai pa bin bek, anto ku bin bek ku premio. Korekto. Oke, ta di dos bia mi a bin bek ku premio. So dos siman promé mi a bai, anto gana nan otrobe promé lugá, anto bolbe bin. Ese despues dos siman mi a bolbe bai. Bon, e di kuater lugá tambe na Hulanda bo por konsider'é komo komo un premio, pasobra ta algu Klaro, ta grandi, un no? Pa premio yega ku promé bia, anto ku kore. hopi hende Anto yega prome bia kore sin konosé hendenan, ma e un ban bisa el a hisa mi bus pa sigui tren mas duru, mas tantu. Awor, pa bo yega na e lisensia ku bo ta bisa awor ei pa bo kore na e karedanan mas grandi ku tin rònt mundu, kiko bo mester hasi pa bo yega na esei? Na prome mester tin un federashon kinan ku a lanta kaba. I nan mester apliká na UCI. Nan mester bira miembro di. Nan mester bira miembro di UCI. Anto fo'i djei mi por haña un rijbewijs. Un rijbewijs, oké. Sí. Anto pa tira kareda ku nan tambe un un ta un paso bo tin rijbewijs bo por tira kareda. Bo tin bai kompetí anto haña punto. Ah, oké. Pa bo por ke men pa Bo bo sa. drecha bo tempu. Sí. Tur e tur eseinan. Ke men por ta si bo tin nul punto tòg nan lo ta aseptá bo mester tin. Punto pa nan. Awor a ta nase a nan apseptá na Hulanda pa bo kore. A base di kiko nan a apseptá esei? Dor ku m'a hür e. M'a hür e e e one day pass di UCI, anto kore komo guest. Kore, ah Ke men ok. si lokual ku m'a gana no ta konta tòg, ke men ta un guest mi ta ta, ma mi sa kore pa Spekkenboom. Kore pa Spekkenboom, Sí. ok. Ah, jammer si. Sí, e jammer si. Djis paso tin e e rijbewijs. E word den caso ke si Boneiru no ta tin un federacion lo abo como corredor di bicycle por afilia por ehempel na esun di Hulanda? Ta kere cu mester por pasobra nos ta parti Hulanda. Si nos ta parti Hulanda por esey ke men cu mester bay Hulanda bay train pa mi por haña mi puntonan añanan. Anto ya kinan mi bida ta cu mi tin mi trabou ke cuando e kinan. E bira un tiki dificil. Wanneer un raad e IWI a trece dilanti un teleton, un walkathon, algo asina lo ta ideal? Si, lo ta ideal pa bo mester sigui mas leu cu e competencianan te men bay mas afo. Ok. Awor, lo nos pasa riba e parti di si tin un hoben E hobennan ku ke siña kore baiskel, ku ke kore baiskel kompetitivo, ke abo por konsehá nan? Ya, nan tin bin, anto ami ama abrí pa train nan anto siña nan tur lokual ku ami a siña di kare di baiskel. Moda ku ban bisa por tin mas siklismo tambe. Ban bisa por ta si no bai Kòrsou no por yena e podium henter mes. Sí, eh? Sí. I si ora bo kore komo un team e ora i na Kòrsou tambe bo tin mas hende ku por yuda tene peletonnan atras Korekto. pa esun. Korekto. Un team profeshonal di baiskel a konsistí di shete hende. Ke men si un a gana promé lugá ta henter team a gana promé lugá. Ke men por tur shete hende ne a yuda pa un unu gana. Unu gana. Sí. Korekto. Mi nos ta na e parti final, bo tin un mensahe pa e fanátikonan, bo fanátikonan, e pueblo di Boneiru pa ku e parti, un deseo di nan pa. Sí, ya, mi hopi kontento di hendenan ku a apoyá mi for e Nos komienso. wak rato, nos wak, nos ta tin un yamada aki, nos ta. Nos tin yamada? Sí, yamada, bon tardi, bo ta den aire. Randy y e meneer ey, tende. Virgilio Batista. Con Batista, Batista, nunca bo no a acerca e esun cu ta na cabes di deporte aki na Boneiru pa bo a pidiele, pidiele un yudansa of lanta un organisacion. Pasobra tòg bo ta kore bai so, bo tin e deseo. Nunka bo no a aserká e komishon di deporte ei i pa bo a pidi nan un yudansa, pasobra tin yudansa. Anto si akaso awor aki mi no sabi, por ta e ta skucha pasobra ta algu hopi bon bo ta hasi ku e por yama bisa e kanalnan ku bo mester kana pa. pa bo yega na e yudansa ei. Paso ami ta sinti ku bo mester di un yudansa mas pronto ku ta posibel. Masha danki. Mi ta skucha bo. Sí, korekto. Mi a aserká e hende pa a yudansa, tambe pa pasobra mi ta pa mi bisa par di aña pasá mi ta tin hopi gana pa bai kompetí na Panamericano, anto mi no a mira ku no tin nada kana ke men pa e deporte ku mi gusta. So nan mas den e deportenan ku a mas nombrá akinan komo futbòl keseinan. Anto ya, e dia mi a pensa por mi ta e na djakinan la mi bai buska Kòrsou of Hulanda wasi mi por hakan ku nan anto bai kompetí Paramerikano bou di nòmber Kòrsou of Aruba. I mi a bai Aruba, mi a train mustra nan ku mi por pero na laatste momento tòg nan a bisa mi mi no por bai Panamericano cu nan mi tin verhuis bin Aruba. Ke ma ma bia hopi bai Aruba ke men pa djis demostra nan cu mi tin e Talento. e talento. Anto nan a mira cu mi tin e talento tambe pero ya door cu mi no ta biba enan mi no ta por Por a join e Si anto ya cu energia sen tambe cu cu mi a paga di mi mes un saco cu tur e cone ta un desampunto masha grandi mes ma pero si ya. Si nan awoki, si awoki nan tende nan ke buta mas atencion ariba, lo ta hopi bon. Awor, bai yega aserka Fundashon Wega di Number di Boneiru, kual ta un di e fundashon ku a wòrdu kreá spesialmente pa e partinan di deporte, tur kla, tur tipo di deporte. No, mi no a aserká nan ainda. Bo no a aserká nan ainda? No. Ta meta un opshon pa aserká nan in de bond ku tin muchu mas tantu kontakto, tambe bo por aserká. Sí, korekto. So e tempu ta sa manera mi a haña manera un break, mi sigui purba mi di mi me paga mi konan anto. Ya, oke ta riba mi me un saco cu danki na Freewheeler tambe cu semper semper tin mi bicycle up to date. Nos dale piet! Feliciano ta gusta ora menciona. Si, awor. Feliciano no gusta, ta ley no ta permiti. Ya, ah ok, ley no ta permiti. Si, awor ki ta e next stepnan awor aki? Cua ta e proximo careda cu bo ta bay traha riba dje pa bo yega awor aki? Ki dia esaki ta tuma luga? Awor ki nos ta bezig a A tratando pa gana tur e kuater karedanan ku ta Duo Extreme. Esei ta wòrdu. Esei ta tuma lugá na Kòrsou esun? E ta tuma lugá na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten. Mi a gen ta partisipá na tur kuater kaba pero pa e aña aki nos ta asina hopi bon den kondishon ku no oghepto ta oki pa gana tur tur kuater den un tiru. Ora bo gana tur kuater kiko esaki ta bira pa? Bo tin bo tin sigui bai un stap of tin bo ta klasifiká por ehèmpel pa un. No, bo no ta klasifiká pero bo a pone bo nòmber aya afonan anto e habri mas portanan. Porta pa bo. Sí. Ok. Ok, na e parti final bo tin un mensahe, deseo. Bo por dansa of. Si, ya, yudansa semper ta bon, pero mi deseo mas tantu ta pa e, si e muchanan tambe interesá den deporte, ta por aserká antos pa no hasi ban bisa e mundo di siklisto Rio Boneiru mas grandi manera e tabata ta hopi aña pasá. Korekto. Malanta tende di koredornan grandi ku Boneiru ta tin todei ku. Korekto. Malanta tende hopi hende ku ta kore bon, anto Locual mantene den historia antes ta Boneiru ta domina e ABC di carera di baiskel. Awel mi ke bolbe haci awoki. Awor ke bo ke bolbe haci. Boneiru bai di nobo su support pa bo logre. Si, spera. Sigur. Un danki, danki pa bini den nos programa. Nos ta sigui den contacto, nos ta mira otro casi tur dia. Anto nos ta ban, nos ta ban traha pa un dia pa bo tin e ayudonan ku bo mester pa por representá Boneiru tambe dignamente den exterior. Korekto. Ok, danki. Bo. Esaki ta Virgilio Batista, un siklista di Boneiru ku n'e momentonan aki ta den su desaroyo, e ta hasiendo estrago den su karetanan ku e ta kore den eksterior i tambe aki na Boneiru. Shonnan, laga nos ban duna nos hóbennan e apoyo ku nan mester e tantu moral komo finansieramente. Instansianan deportivo, gobièrnu tene kuenta ku e partinan aki tambe pasobra nan tambe ta yuda na parti tene nos Nos hóbennan sano, un kultura sano, kaminda tur hende ta sano i kompetiendo na un manera sano tambe den tur diferente ramo di deporte. Esaki ta nos programa ku nos a presentá pa abo awe ku nos invitado Virgilio Batista. Y keda pendiente, mañan tambe nos lo tin un invitado, nos tin Jairo Oliana, cu tambe nos lo bay papia cune over di desaroyonan cu nan tin cu beisbol di, beisbol no, futbol di mucha y di un actividad tambe cu nan ta bay tin el den e luna binidero aki tambe. Mañan nos ta combersa cu Jairio, Jairo Oliana, cu al tabata e DT cu a bay na Real Madrid. Danki. Take over, Feliciano. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Reki nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta cumpra seka long paso long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, camara, ta bende porta y bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida cu Long ta bende tur midi di tayer pa seka Long y lo keda contento. Long ta warda bo na camin di bay Lagun. Long Chung Chang Seng e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu e Ford Raptor tambe tin e caya domina y no papia mes di e Ford Ranger. Rond Bonaire bo pasa bo ta mira e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba carretera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda cu fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba mercado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera cu su Amstel, cu su Heinekens, cu su Vitamal, cu su Malta Amstel, cu su awa San Pellegrino, cu su juice Everfresh, cu su ponche Bonaire, cu su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná Tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu bania der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa y purba suerte we? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad Ke mesun smak, ke mesun amor a ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe, na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nesesita bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e bebida mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mei a laga sa ku webonan di winta tur Dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, Tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stok di mas grandi na Boneiru akinan di porta i bentana di aluminium ta na kuiter. Bo mester ta kuiter, ruman. Nan ta warda bo, klaro, na Kaya Korona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store, bo mester sa, bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubida ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal òf purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasinan primera santa komunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di músika boneriano pa bo yusa siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm, sukulento. Mike, un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un labá pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un labá, no mira ku ay, esta un holo, amo, esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper lab'é limpi, limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Párate kieto abo. Resientemente Gobièrnu di Boneiru huntu ku Ministerio di Asuntunan di Eksterior, BZK, a kuminsá duna kontribushon na hürdónan di kas partikular. Esaki ta den kuadro di e proyekto piloto Bijdrage Particulier Verhuur, Kontribushon pa Hür Partikular. Kon hasi un petishon? Por download e formulario di petishon riba www.bonairegov.com, prent esaki huntu ku e dokumentunan rekerí i entregá esaki na Direktorado Komunidat di Kuido na Kaya Neerlandia 43. Tambe por pasa tuma e formulario di petishon na e direktorado aki. Pa mas informashon tokante proyekto por yama telefon 717 2211 òf pasa personal na Direktorado Komunidat di Kuido tur dia di mitari ocho pa diesdos or i di mitari dos pa sinku or. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans di Noticia pa awe djarason ocho di juni. Luna seis ta drentando den full speed, nos ta pasando mitar aña caba di 2022, asina liye tempo ta bay. Nos invitado awe. Clark Abraham, lider polítiko i alabes lider di frakshon di Partido Demokrat, nos ta kombersá kuné riba des último desaroyonan ku ta tumando lugá i ku ta nos tur tin nos preokupá des preokupá nos atenshon di nos tur den nos komunidat. Hopi skibimentu, hopi komentario. Clark, bon tardi, bon bini. Bon tardi nochi, danki pa invitashon. Piloto tambe danki pa risibi mi den bo kas, bo hogar, e bos di pueblo, bos di Boneiru. Si, mi ta kere e palabra ku bo usa promé ta, no solamente ku e tin nos bezig, pero e ta e tin nos preokupá di bèrdat. Pasobra e hopi di e kosnan ku ta andando awor aki no ta pregunta solamente riba e tópiko spesífiko òf e organisashon spesífiko, ta preguntanan fundamental di ken nos ta i ken nos ke ta. Anto por ta nos ta kontest'é awor aki riba e insidentenan ku tin kinanan, pero bo ta duna nan un kontesta pa perpetualidat, pa futuro. Ki sort di isla bo ke ta? Anto mi ta kere nos ta riba un crossroads hopi fundamental. Bo sa kiko nochi, ami hopi mi tin, mi mi konta, 41 aña mi tin, mi ta hasi 42 aña aki. Hendenan manera bo mes persona ku tin mucho mas aña ta andando, bo sa kiko ta hasi mi doló ku mi mi experiencia 41 aña tòg mi dor ku di lesa, vòlg e kosnan pa hopi aña. Bo ta manera mira, bo ta manera kai den un un siklo visioso, pasobra ta yen kos ku den pasado a pasa kaba, bo ta more, nan ta bole lanta. Ken kada dies aña, binti aña, trinta aña e mesun diskushonnan. Pa duna algun ehèmpel, Bolivia ta pone mi kòrda riba tempu di Klein Bonaire. A bendé, mester hasi kolèkte, kumpr'é bèk, keda sin kobra e belasting di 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 winst. Awor ke ta protehá, dikon e ta protehá? Pasobra e tempu e mesun kos ku tin Bolivia a lanta Bonaire a bisa nò. So a bendé kaba. E tabata den man partikulir. Korekto. A bendele, segun mi ta pa 8000 florin mes a bendele inisialmente. 8000, anto el a bendé awor aki pa nuebe mion. Pa nuebe mion. Eigenlijk diestres. Exacto. Dor ku nan eksonerá e belasting, E ora ku winstbelasting. ora ku e ontvanger bika e papel pa mi firma mi di ku nami mi tene wardá na kas ainda, pasobra di ku mi de facto ta nuebe mion, dor bo ta eksonerá ta tres punto ocho mion. Belasting ta ta, nan a cobra nan 525 mil so, zogenaamd riba tax exemption, cu despues nan a regla esi, so belasting a cobra tres meneer Neme, el a paga e 3.2 bek despues. Toch? Si, si, si. Ok, danki. Pero den momento ey, lo mi mester a firma cu ta 13 miyon el a bende. No. Mi di cu, mi di cu meneer, meneer Luiten, mi di, dami te mi den ke den un leshi. Anto esey e ta mustra bo, e ta mustra bo con, pa bo imagina bo, un cos cu bay pa 8000 florin. Si. Anto e persona a bai collecte cu kico cas royal mester a drenta den dje, rey, reina mester a drenta den, gobierno di Boneiru mester a duna un parti, e fundacion cu haci un bon trabou pa por a cumpra e bek. Pa bon manera haci negoshi, haci negoshi cu nada. Si, corecto. E ta mira Udiu no, Udiu di e depshi, bo bo tin cu haci negoshi e depshi den. Anto e bel e hulandes ta haci otro, e ta rek e sèn di koper ei. Petra e Koperdraad. Asina tin un dicho dice, kon nan inventa koperdraad? Si dos makama ta bringa pa un dep un bich of un sèn. Nan ke ta ranka kada banda la rek. No, pero bo sa, bo sa wak, e e e punto ta ku it's nothing new. No. Anto e lastima ta ku ta parse ku kada tantu aña nan ta purbe di nobo atrobe, anto komo si fuera atrobe nan lubida. Si. Anto kaminda ke ta preokupa mi ta, tin ora bo ta mira It's the usual suspects. Sí. Te mesun grupito, te Mesun mesun actornan. hendenan, mesun actornan. Dilanti escena, patras escena, ora bo tende woki den media cuanto hende opeens a lanta y tin un opinion riba cu mester duna permit si of no na Sunset of cu mester desaroya, pa puntra bo mes ta di manera, pero huh? Di unda? Ja. Anto hoy bia esnan cu ta duna opinion ta e usual suspects. Sí, sí, así ta. Te mesun grupo tin nan mi ta mira bolta 180 grado. Por ta pa motibonan politico, un ex compatriota di partido mes dado momento a saké for e partido. Mi a tene comenta ultimo tempo ei cu deputadonan tin cu baha pasobra cu nan tin un posicion pa cu ser desaroyo. Nan awor cu tin cu baha lagi baha si ta un cuestion politico, si ta un cos cu ta keda na e personanan y na raad. Pero si loke ta remarca mi ta cu dado momento e principio cu un hende por ta tin den henter su carera politico, teoreticamente, opeens e principio El a laga bay, si. El a laga bay. E pregunta fundamental cu Boneiru ta dilanti dje ta, Boneiru ke keda Boneiru of Boneiru ke bira algo otro? Corecto. Mi mi ta di mi ta busca un cos pa comparti cu mi ke comparti cu mi compañero pura pura, pero en todo caso Rudy Domacassé a scribi un cos sobre anto riba kico loke bo a puntra kico Boneiru ke ta, con nos ke ta etcetera. Nos a bisa fe 93 nos a tuma un decision pa Boneiru tin un desaroyo duradero. Y pe, sí, pe mantene, pe mantene tres, tres aspecto. Anto bo usa e palabra na ingles, pero mi ta papia na, mi a bisa, unhurried, esei ta nos hendenan, nos cultura. Unspoiled ta nos naturalesa, laga e manera e ta. Y nos cultura tambe, tambe nos, nos, nos karakter, sí, nos ser. Nos ser, anto e bira unforgettable. Pero aparentemente placa ta pone macaco balia, anto tin hende laga nan principio cay, mi sa pakico, anto ta haciendo segun mi atrobe daño irreparabel pa futuro di be isla. Ma cabeza di Sint Maarten, potencia enorme, bunita, ma gusta. Pero hopi brua. Caminda cu tur hende ta haci loke nan ke, kico nan ke. Cada lugar nochi tin su charme. Cada lugar tin nan uitgangspunt. Mi a bo un ehempel simpel. Bo mira Kòrsou por ehempel komo un pais ta tin tres pilá ekonómiko. Ta tin e parti e sektor finansiero, e tin su refineria, e tin su turismo. Nunka Kòrsou no a bèt shen por shento riba turismo, sino e ta tin tres pilá. Komo úniko isla den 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 e seisnan, e tin tres pilá ekonómiko. Anto hoy bia e dos otro pilánan ta mucho mas fuerte ke esun turístiko. Pero asta asina ei, ku nos no ta ni para ketu, Kòrsou un ta manera ku ta tiki turistanan tin. Nan tin un mion i piko turista pa aña ku ta bin. Pero pakiko nan ta bin? Nan ta bai, hopi hende ta bai Kòrsou, bo ripara tambe Kòrsou semper tabata un destinashon turístiko pa Europa. Dikon Kòrsou su turismo ta mas uitgangsleven, monumento, Historia. historia. E ta un tipo otro di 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 produkto ku nan ta bende. Aruba su produkto tabata beach, playa, Casino. casino, ke eigenlijk sali manera bo bisa un un Las Vegas Juist, chikitu. na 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 beach, na playa. Bo ta ripará hopi turista merikano. Korekto. Boneiru histórikamente tabata unhurried, unspoiled, unforgettable. Nos tabatin un núkleo chikitu. Sí. Den e den e añanan, hopi aña, ta alrededor di 60 mil turista pa aña. Inderdaad. Sektor di duiker. Duik. Anto e personanan aki, bo imaginá bo no, dékadas largu nos ekonomia a drai riba e kantidat limitá ei. Awor, nos por bisa ku ekonomia drecha, laga e drecha, ku tur respèt, mi mes mi mira bèk atras, tin ora bo ta kere, òf el a bisa, mi bisa mal gobernashon, pero falta di gobernashon korekto a pone ku e bienestar, e ganashi òf e bonansa di e lokual ekonomia ta trese no tabata yega tur kaminda igualmente. Ke men bo por husga solamente ku ta ekonomia, solamente e repartishon di e bienesnan no tabata hustu kompleto, ke esei ta un kos di responsabilidat di nos mes i tambe den struktura di Antias, sierto entradanan ta bai sentral pero nunka nan ta yega bèk. Dus, pero e punto ta na final di dia, Esei ta e imágen, esei ta e esfera, esei ta e kalidat ku a tene nos na laira. Pero fuera di esei tambe, tin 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 e ta e ta eigenlijk ya ta un un eskrito di Beibel, pero mi ta kere ku ku mayoria hende mayoria hende konosé tambe di e kantante Bob Marley ku a kant'el, ku e ta bisa kiko ta bal gana mundu pero perde bo alma. Anto mi ta kere esei ta e pregunta fundamental ku Boneiru tin ku puntra su mes. Pasobra bo por gana algu awoki, pero bo a perde algu pa semper. Pa semper. Anto ta mesun kos ku e otro e otro storia semper, e storia di e e ganshi ku ta pone e webi oro. Awo Awor mi sa kende na kas konosé e storia. E storia ta bai ku un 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 kunukero, un bur, tin un ganshi. Anto e ganshi tur dia na ora ta pone un webu, un webu di oro. Awor e webu di oro ei e gai ta bendé, e tin sufisiente sèn, e por kome, drecha su kas ku kiko ku kua. Mañana atrobe el a yega, pero ke ta pasa? Su ojo kuminsá blese. El a kuminsá, el a yega, el a kumpra loke nan mester kumpra. Pero el a bira wak, despues el a kaba kumpra kuné, el a bira wak tòg, pero e ke un steak mas, òf e ke un outo mas. Pero ya, e tin ku warda te mañan. Awor el a kansa. El a kansa, e di no. El a drenta, e di e ta bai kue ganshi, e ta bai mart'é, kòrt'é, habri, pasobra den e ganshi e lo mester yen yen webu di oro. Ya e ta saka tur, ya p'e tin tur pa riu. Ata el a yega, mata ganshi, kòrta ganshi, habri, no tin yen webu. Pasobra e ganshi mester na bida p'e produsí e webu. Anto ora práktikamente pa mi e storia di e ganshi di webi oro ei ta kaminda ku Boneiru ta awor aki. Anto tin algun ku ke skohe pa mata e ganshi, dikon? Pasobra nan ke webu i nan ta lubidá ku e webu ei tur dia pa eternidat ta benefisiá tur hende. Pasobra atrobe mi ta bolbe ripití, nan ke mata e ganshi pa nan haña webu awo. No pa abo tambe haña un pida, pa nan haña webu awo. Tanten ku si e ganshi keda, nos tur tin webu. Korekto. Pa eternidat. Nos yunan tin webu pa eternidat. Korekto. Nos ta laga algu atras pa nan. Awo, pa nos bin bek riba e topikonan aktual. E ta den tur kaminda. Mi no sa kua presis bo ke. No, no, ta tur kaminda. Wak, mi kier, mi kier a kuminsá ku esaki. Bosnan a trese, na mi parecer, korektamente ku tin un krisis di gobièrnu. E ta, solamente definishon di gobièrnu pa krisis ta diferente. Si, aya banda ta nenga, ta bisa no ta krisis, ta un diferensia fundamental, etcetera, etcetera. Oké. Pero na momento ku ta fundamental ta nifiká ku dos partido ta a hak nan pia den santu, dos grupo ku nan no ta bèk. Òf un mester baha kabes ku tur konsekuensianan polítiko ku esei tin. A bini di tres, ai bia pasa dja dja luna ora mi a traha mi programa nobo bek, mi no a hinka gezaghebber di mi di mi ta pa malu mi ta lag'é fo'i politica, anke ke mi a sinka su kues den politica. Pero el a bin, si, pero awor el a bisa tin un mediashon, ki kon leu mediashon ta? Bo sa ki ta pret, ami ta komprende pakiko bo tin media si tin si no tin si no tin un crisis. Ami nunca mi ntende bo tin media si no tin conflicto of crisis. Correcto. Ke men ta solamente si tin un crisis. Correcto. Ke men bo ta contradeci bo mes. Si. Bo ta bisa cu no tin crisis, pero bo tin media. Si. Awo, pero si tin crisis no tin media toch? No. Pero fuera di esey tambe, si bo tin un punto di salida di opinion, di contenido, principio cu bo ta diferencia cu otro, no tin nada di media. No. E unico cu bo media ta, laat mi explica esaki aki. Si bo ta casa. Anto un pareha ta haña ku e mester por tin mas ku un pareha fuera di su matrimonio. Anto otro pareha ta haña ku no. Ku tur rèspèt, ta kiko tin di media den esei? Si esaki ta e punto di salida, esaki ta haña ku si, esaki ta haña ku no, úniko bo media ta ta kon nos ta bai for e otro. Esei ta mediashon ku bo di tene, kon nos ta bai nèchi for e otro. Pasobra ta dos punto di salida fundamental ku yun no ta bai duna awa den e biña pa bisa ok bon un ta bisa bo sa kiko sol pero solamente dos i no mas ke esei bo sa ku hende ta bai bisa esei anto e otro banda ta bai bisa no pero mi ta para riba ku mi ke dus no tin nada di media uniko bo media ta ta pa kon bo ta bai for e otro e Problema ta bira ku un wak. Por ta mi lami splik'é un tiki otro. Hopi hende ta bisa por ehèmpel ku si loke mi menshoná awey, gezaghebber a mete den asuntunan polítiko. Hendenan ta kere ku ora bisa polítiko bo ke men polítiko di partido, ku bo ta den. No. Polítika ta nifiká tuma un posishon di riba kualke tópiko di interes general, di públiko. Ke n'e momentu ku bo ta sintá na mesa, anto bo ta tuma un desishon, esaki sí òf esaya nò, bo ta mete ku polítika. Tur desishon polítiko. Ke men ta nifiká ku den práktika wak lei ta bisa ku un gezaghebber mag di vota. Mag. No mester. No. Nos ta hopi duidelijk. Sora mi no sa cual ley gezaghebber lesa, pero den yun cu ami a lesa un tin para ke mester vota. No, el a motiva cu no ta tin interes, conflicto di interes p'esey el a vota. Uno, anto el a bisa den Raad bon cla tambe, el a interprete como mester. No, bo no, el a admiti cu no mester. Si. Ke men ta un escoho. Si. E punto ta Ku den práktika tur mandatario postulá, tur mandatario ku ta gezaghebber, burgemeester, Nombrá, bay nan kompra den Sí. Nan ta tuma terughoudend. Nan ta Distansia. laga politiek tuma desishon, anto nan ta evitá di partisipá. Anto den momento ku tin un konsenso, nan ta bisa, bon, mi ta bai mei e konsenso. Solamente nan por intervení si tin algun desishon ku ta kontra e lei, hasta si e ta unánimamente. Korekto. Kontra e lei, kontra interes, bla bla. Dos kos bo por hasi, uno, bo ta advertí delantá bisando nan promé tene ki e koki ta kontra e lei ke mi ta konsehá pa no hasi ele. Si nan ta persistí pa hasi ele, e ta kontra e lei algemeen belang. Si nan ta persistí pa hasi ele, tum'ele tòg i ta p'esei ta importante pa gezaghebber no vota. Korekto. Pasobra ta komo bo partisipá den votashon anto resultá awro ku e kogume vota p'ei ta resultá ku ta kontra lei òf kontra interes general. Ta kon bo a hasi houd houd hoger toezicht. Sí, ta bai. Kon bo por tene hoger toezicht ku bo partisip'é. Ja. Pero ta nifiká ku gezaghebber no ta komprendé su ròl at all. Ta rèfri e ta. Awor e ta rèfri, awor e meta riba vèlt ta kuminsá kòp bala, ke skòp den gol. Awor el a kore, hinka e bala den gol, anto ta kore selebrá tambe, piño hende fluit wega tambe, su wega kaba. Su mega gol. Dus e e e e ta e ta, anto ora mi a wak un komunikado ku gezaghebber saka, ku el a bisa pa no kritiká. E desishonnan ku e ta tuma pasobra e ta ondermijn e funshon. Pero ta al kontrario, ta e echo ku e ta tuma desishonnan ta ondermijn e funshon. Anto ta kritiká ta netamente e tarea di e di kuater poder ku ta media. Ja, pa korigí. Kiko esaki ta? Dit ta ongehoord. E koki ta ongehoord. E lástima ta ku apesar ku splika aparentemente no ta komprondé. Manera ami a komprondé nos no haña niun notisia ainda di raad, nos no haña niun informashon. Manera mi kere bo mester por sa no achi raad ta e organo ku apesar ku lei ta dikta otro, esun ku ta haña informashon por ultimo. Asta ora nos pidi, na bo ehèmpel simpel, nos a pidi tur e stukkenan, nos a pidi korespondensia entre BM komo aandeelhouder, nos no haña kasi nada. Desei nos a pidi e specifiek, nos a pidi e development agreement, mind you, di cual BAM a pidi stemrecht di BC. Pa vota. Pa por, Bende. pa duna nan autoridad pa nan por firm'é. Awor bo ta pidi mi autoridad pa por firm'é, ke men practicamente mi a dechargeer bo, ta abo a bira responsabel como BC, pero bo ta nenga di duna e documento. Sí, no por. A mi sa ta kua mune na kilanta. No, no. Mi a papia ku diferente hende di corporate governance e ta bisa bo si e no BC no, e aandeelhouder, AVA si. Op de eerste aanwijzing bo tin ku duna e e documento. Pero BC ta AVA. BC mi ke komo awor e acto komo AVA mi ke mende. Si BC ta kos. Lami pero lami splika esaki hopi nan ta kere nan ta nan ta brua un par di kos den otro anto por ta bese nos no ta komprondé. Entidat Públiko Boneiru ta pará den Walbes tambe, segun mi ta un di e promé artíkulonan, di dos òf di tres. Boneiru tin rechtspersoonlijkheid. Ke men isla Boneiru, Gobernashon Boneiru tin rechtspersoonlijkheid. Ke e ta un entidat legal. E ta un un rechtspersoon. Personalidat hurídiko. Personalidat hurídiko. Entidat Públiko. Entidat Públiko aki tin tres órgano Ku ta gobern'é. stipulá. Conseho Insular, bo por compara Conseho Insular como su Raad van Commissaris. Sí. E tin su Bestuurscollege, cu ta su dagelijks bestuur, su directie. Directie. Anto e tin su gezaghebber, cu ta e presidente de directie als het ware. Correcto. Esey ta e tres organonan cu tin. Awo, con por ta cu E Raad van Commissaris ta bisa su directie tende ki bo tin un compania bo doño dje nanan, nos ke mira e stuk ei. So e Raad van Commissaris ta representa aandeelhouders en het belang di e rechtspersoon. Correcto. E dochteronderneming ta bisa gewoon directie di e doño, no, bo ta ñe. Bo ta ñe. Ruman, e koe yama per direct tur hende ta bay cas. Sigur mi sabi. Tur hende ta bay cas. Sigur, sigur. Pasobra e ta kontra di tur corporate governance. Sigur, sigur. Directeur di BM cas. Raad van Commissaris di BM cas. Paso awor ora BM su chanchan ta na candela, ta sea kennan ta bin? Ta sea su ava cu ta BC. Ta dicon den nos begroting di Gobierno di Boneiru nos tin risico analyse pa si algo bay robes cu e overheidsnvsnan. Paso nos ta liable. Nos ta aansprakelijk como orgaan di OLB. Si tin mismanagement hasta hoofdelijk aansprakelijk. Awor ta hopi kai kai bo tin pa bo bisa bo doño? No. Anto e ta p'esei mi ta komprendé ku ehekutivo ku nan ta pasobra no tin konsekuensia. Un direkteur, un raad van commissaris kontestá un kolegio ku nos ta den dje asina, letterlijk e siguiente dia e ta haña tur slòt kambiá, anto e por sodemieter op. E no ta presentá mas na e ofisina i nan ta pidió ainda nos tin kuminsá verhaal daño riba Daño dje keda si. hasi, sí. Correcto. Tur siman i añosnan ku nos no haña informashon, el a perhudiká e pueblo. I ta p'esei tambe, ta p'e motibu di bo tin e responsabilidatnan ei, direktornan den sierto funshonnan asina ei no ta kobra tiki. No. Un, un, dos chipi chipi sèn nan ta haña, No. ta basta un sèn nan ta haña. Pasobra bo tin un funshon di responsabilidat i pero tambe ku den un kaso asina aki ta un dia pa otro doño por bisa bo het was leuk geweest anto nos ta bai. Sí. Awe e importa ku aandeelhouder ta yega bisa e direkteur su aandeelhouder a traha kontrakt ku e direkteur pero e aandeelhouder ta spreek su raad van commissaris a bisa den papa bo tin letterlijk un siman mi haña e stuk ei. Ah, no, no, owel nos ta vervang de Raad van Commissaris. Bo ta mete ku bai, si. Bo ta vervang de Raad van Commissaris, want splika Raad van Commissaris of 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 nan mester tuma nan desishon si nan no ke koperá. Ta kiko nos ta Ate ta bezig pasando kuné. na RDK na Kòrsou. Ta kiko nos ta bezig kuné. Asina. Ta kiko Nos ta bezig brua tur kuné. kos den otro. Nos ta brua tur kos den otro, anto bisa frankamente mi ta duda ku nos ta brua kos otro. Nos sa bon bon. Bon, nos ta brua pa malu tambe. Ah. Te, ate. Anto e un de problema fundamentalnan ku tin den esaki ta, anto mi tin ku bisa esei tambe si e di kuater poder ku ta periodismo, Prensa, si. prensa, den tur otro demokrasia ta nan hoy bia ta esunnan ku ta zoek e ku nan ke uit. Wap verzoek, manda pidi, haña informashon, kiko kiko, anto kon nan ta sali na kla. Dikon? Pasobra asta komo miembro di raad nos tin derecho, kosnan ta legal. Mi ta manda pidi stuk, nos no ta haña nan. Pero Fraccion Democraat no tin un mayoria. Si e mayoria cu ta coalicion ta dumi, nan ta dek het met de mantel der liefde. E cu a pari dan. Gezaghebber cu suppose tene hoger toezicht, e met ta meti den e co. Awor ta con e haci tene hoger toezicht lugar e met ta un di parti di e problema. Oké. Rijksvertegenwoordiger mester springen in e ore. Tambe ta. Pero ta laissez-faire. Lokale aangelegenheid. Pero good governance no ta un lokale aangelegenheid. Good governance ta des BZK. Sí, land. E pais, e pais. Sí, ta nan tin ku kontrolá ku tin. Den tur e munisipionan ke ta bai tin bon gobernashon. Anto e problema ta, anto mi ta tende Hulanda tambe aansprakelijk ku esaki, ku nan ta kieskeurig i willekeurig Ki ora nan ta spreek aan? Anto ta mind you, pasobra nos a tene un par di bia kaba ku nan ta pensa, por ehèmpel, kos ku mi sa ku gezaghebber mester a yama BZK bisa pa implementá, instituí un stedenmaatregel light na Boneiru. Anto pa e bai goberná. Awor si ta bon. Ken bo mester ta krea un bòmbòshi, anto bo ke pidi pa eliminá demokrasia. Ta den ki no bezig ku neki. No komprendé. Anto ta imposibel ku na Boneiru bo por bin ku un station light si nos mes komo partidonan di oposishon años ta deklarando ke kon ta kana anto praktikamente Den Haag tambe ta partisip'é. Así? Ya, bo Den Haag ta pone un banda asina nan nan ta limpia nan ta hacié tòg. E dominé ta un ròl e ora. E por parti mi ta kere ku Manera nan tin State hasi ku mi ta station. kere nan A station nan a usa juist pasobra e e gobièrnu ku a sinta no tabata e gobièrnu Cu a haci fechoria, su di Cloud, no Cloud, mi amigo Clyde. Ta e ora na drenta, mi moe sabi den cuatro aña na maca un zo'n potje van cu bo sera tuma. No, e cosa simplemente nan no ta gusta e posicion politico di Clyde. Anto ta un manera pa limpia. Anto laga nos ta honesto, tur e cosnan cu nan a reclama e gobierno di Stacia di dje prome cu nan a bin cu e medida, yu no worde soluciona te awe. Tanten cu Hulanda tin mandato fo'i djariba te abou. Que aparentemente un tabata e gobierno di meneer Van Putten tabata e problema. No, ta Van Putten. Aparentemente ta Den Haag mes ta e problema, pero a busca. Ok, pa e hendenan aki for comprende un tiki bon, nos mester bai mas mas spliké hopi hopi bia caba. Kiko ta e maneho ku esei mi no a saka afó ku Eilandsraad a pone den basá e plan turístiko stratégiko pa loke ta trata proyektonan di konstrukshon di proyektonan. Kiko ta e maneho? Na prome lugar la mi aklará un kos, nos a vota kontra di e Strategisch Toeristisch Plan. E motibu nos a vota kontra ta pasobra den dje tin pará ku kier a krese e kantidat di turista bai 200.000 turista pa aña i 600 kamber di hotel adishonal. I nos opinion ta ta, loke bo a kaba splika na kuminsamentu ta unhurried, unspoiled, unforgettable. Nos no ta kere ku mester a bin mas kamber, nos no ta kere ku mester a bin mas turista, òf en todo kaso no te ku 200.000, loke mester a hasi ta ta enfoká riba loke nos tin i esei na kalidat. Bon, pero lokual ku mayoria di rat si a stipulá ta e destructieplan ku ta pará den dje, kresementu di 140.000 turista pa aña, stay over, bai 200.000. 600 kamber adishonal den e próksimo dies añanan di kamber di hotel, pero di Boutique. kuater strea bai ariba. Sí. Pero tambe e hotelnan mester ta boutique hotel di entre 60 ku 100 kamber. Oké. E 600 kamber extra, ke men entre 60 ku 100 kamber di e 600 kamernan extra. Sí. Ku ta nifiká ta sea dies hotel Sí, di di 60 60 kamber òf seis di òf 100. seis di 100. Korekto. Òf un Kombinashon un di nan. kombinashon di nan. E ta pará, stipulá, bam, duidelijk. Zet e kuadro ku el a trata E ta pone, awo den gobernashon. Pero bo bo lo dan pida, kina a papia den di e bouwhoogte? Tambe ta pará den? No ta pará den strategische plan, esei ta e kos. Oké. No, wak, wak, wak. Den gobernashon bo tin sinku, seis área. Laga nos bisa, no? Ke men laga nos bisa. Bo tin e área di ruimtelijke ontwikkeling. Bo tin e área di naturalesa. Bo tin e área di desaroyo turístiko. Kada un tin un interes, un belang. Correcto. Ruimtelijke ontwikkeling ta bisa, no, nos no tin problema bo traha un lugá di te ku diesinku meter, no tin problema bo hasi 50% di e. Pero na otro banda bo tin un regla ku ta bisa, sí, pero bo mag e kap tal palu, bo mag tin mata tal bestia, bo mag tin tal efekto riba laman. I tin un otro lei ku ta bisa, si, pero mi no ke tin hotel mas grandi ku 60 òf 100 kamber. Ok. Paralel beleid. Nan tres ta bin huntu, si. Anto nan tres ta bin huntu, anto e ta bisa bo den e ROB bo mag traha mas ku 50% di un erf. Pasobra dikon ora bo traha esun di turismo. Bo bai muchu purá, pe nan komprendé. Mi ta bin bèk. Mi ta komprendé, pero 50% di? Mi ta bin bèk, mi ta bin bèk. Di e tereno? Di e tereno. Ora bo traha un lei, ora bo traha, mi ta bin bèk riba esei, mas pa mas duidelijk. Ora bo traha un lei di turismo por ehèmpel, bo no sa riba kua kavel òf riba kua tereno e ta bai ta aplikabel den futuro. Kimen ta simplemente den liñanan grandi bo ta pone 60 pa shen. Pero kada kaso bo ta bai buska riba nan mes. Eksakto. Pero esei bo ta husga dor di un ROB, bo a stipulá ku pa sierto área, por ehèmpel verblijfstoerisme, bo no mag di bai mas ku diesinku meter bouwhoogte, nòk, nòk, ku dak, ku dak, nòk, mas haltu ku diesinku no por pa e tereno spesífiko ei. Anto e goot mester ta na meter diesdos, anto e dak pa goot, pasobra ora bo traha nok ta diesinku, goot ta diesdos, e dak mester ta schuin, pa hende esei, e ta bisa esei tambe, e ta bisa. Dak i sia. Dak i sia, zadeldak, manera nos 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 landhuisnan ta tin antes tambe, tur ku un dak schuin. Anto e het ta na diesdos meter. E goot, si, e het, e ta na diesdos meter. Anto eigenlijk ora bo midi esei en principio bo tin ku wak si bo bou e nok te enanan, bo bou e goot enanan, e tin ku loop nok bai goot. Awe e punto ta, no ta nifiká bo mester bai diesinku meter, bo por bai bou tambe, pero den e ROB ta asta bisa kiko e graduashon minimal i maksimal di e dak mester ta. Tambe, por ehèmpel, e ROB ta bisa e altura, e ta bisa kuantu persentahe di e tereno bo mag riba bou. E ta bisa tambe, por ehèmpel, bo no mag riba bou ménos òf mas ku tres meter for di e erfgrens. Na zijgrenzen. Zij en achter. Korekto, zij en achter. Anto ora bo voorgrens, bo no mag ta mas ku sinku meter for di kaya. Korekto. Eseinan ta para den ROB. Awo ROB ta na bo e bouwvoorschriften i ruimtelijke ontwikkeling wat je maximaal mag. Pero bo tin un otro lei ku ta bisa naturalesa, ku ta bisa si, pero bo mag buta beach artificial. Awo pero einan tin para bo mag bou tòg? No, pero tin otro lei ku ta bisa En dat mag niet. Ta bon bena comenta. Mes ora bo hay un vestigingsvergunning bo ta para cu e ley aki no bo no a cumpli cu tur otro leynan cu ta na vigencia. Ora bo hay un vestigingsvergunning en nan bo permit pa pa un restaurant. Pero mi mester brandweer mester keurig goed es bena cumpli. Mi a traha mi a traha un un compania anto mi a yam'e compania casi prostitucion whatever. Kas di Prostitushon BV. Awor a pidi un vestigingsvergunning pa Kas di Prostitushon BV. Esei ta nifiká ku mañan mi por kuminsá duna servisio di prostitushon? No! Mi tin ku pidi un pèrmit pa mi por hasi e tipo di tarea spesífiko ei. Paralel beleid en paralel wetgeving. Ke men tin e lei di naturalesa, banda di esei tin e strategisch toeristisch plan. Awor e ta bisa bo ruimtelijk 50%, e ta bisa bo ruimtelijk no mas ku diesinku, e not, e hit mester ta diesdos. Aki nan ta bisa bo nos no ke hotel di mas grandi ku 60 pa shen. Tur kla tin pa bo. Si bo keda bo traha un hotel ku tin shen kamber. Asta nesei, imagina bo bin ku un plan pa traha un hotel ku tin shen dies kamber. Zeg maar wat, hè. E kamernan ku bo traha, e desaroyo ku bo traha no ta mas ku 50% di e tereno. Bo ta bou di diesinku meter. Bo nok, bo heta na diesdos meter. Bo dak ta, bo ta haña permit den dos sekonde. Pasobra bo a kumpli ku tur e reglanan. Bo no ta bai bota un beach artifisial. Bo ta haña un bouwvergunning mesora. Si bo hinka beach artifisial den dje, ah, bo tin ku pidi un natuurvergunning. Ja, korekto. Dus, e koki ta un open shut case. Si. E punto ta, anto mi a tende bo bis'é tambe na programa ekinana, ku den e mesun ROB ta pará ku bo por pidi eksepshon pa e dak plat. Si. Na diesinku meter. I tambe bo por pidi eksepshon pa bo bai mas serka di erfgrenzen. Mind you, no tin pará ku por duna eksepshon pa bouwdichtheid. Kende bo no por bou mas ku 50. Sí, sí, no tin eksepshon. No tin, no tin, e tin e sommering, tin e opsomming di e opshonnan ku bo por, ku loke bo por duna eksepshon di dje, esei no ta pará den dje. Oké. E dilema ta ku por duna eksepshon onder bijzondere. Omstandigheden. Bijzondere, in bijzondere gevallen. Anto ora bo ta bai pensa di duna eksepshon in bijzondere gevallen, tin asta pará kiko tur bo mester tene kuenta kuné pa bo por asta duna si akaso bo ta di opinion ku ta un bijzonder geval. Si bo ta di opinion ku bo bay sei no, si bo ta di opinion ku ta un bijzonder geval, si bo ta di opinion ku bo ta bo tin intenshon òf bo ta inkliná pa duna un eksepshon, ainda tin kondishonnan ku bo tin ku kumpli kuné pa bo por ta pa bo por ta den posibilidat pa dun'é. Fei ora bo ta mira e verzoek ku a wòrdu mandá pa e bufet di abogado, Ke pregunta ku nan a hasi, Kiko ta e instrumentonan ku mi tin pa mi por desviá? Bo por konkluí ku BC ya kaba ta tin un inklinashon pa desviá. Pa desviá. Sí, ta ora de bèk su mester no. Ante punto ta ku ta nifiká esei ta un politiek standpunt van het college. Fai ora bo tuma un posishon kaminda ku bo tin un posishon di interes general, ta un politiek standpunt. Fai ora ku lei i regla ta esaki, anto bo ke tuma un opinion diferente for di esei, ke men e politiek standpunt ora tuma a kaba. Sí, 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 E politiek e standpunt kuadro. ora tuma dies sinku, dies dos, sei te. Na e momento ku bo ke tuma un otro posishon ta un nieuwe politiek standpunt. Korekto. Gezaghebber vota. Pero e problema, prome bo bai pidi, ken a manda pidi e koi? En todo caso, un ta mak uit ken a manda pidi ele, ta OLB a pidi ele, ku ta nifiká ku ta BC a pidi ele. Pero si BC a pidié, e ta krea problema aserka mi dikon miembronan di BC a vota kontra. Ora ku e bufete bisa bo, Ata ate ate kola ku bo por hasi aki. Den nos lei ta pará ku den kos bo un karta BC namens of door. Dus het kan namens of door het openbaar namens of door het college worden geopend. Mi manda un karta BC no verwagt ku ta e kuater miembronan di BC ta bai habri e karta No, wak no. e buki in. Un ambtenaar ta hasiele Sí. pero nan ta hasiele na nòmber Di di pa. BC. Dus bou di responsabilidat di. Ora mi bisa ku ta BC a pidiele. Ta nifiká ku un ámtenar a pidiele, Juist. pero ku na final ta BC ta responsabel p'e petishon. Ke men, pero e BC ta keda ku e opshon di tum'é over si òf no si. Unu. Dos, e pregunta ta, kiko a duna e ámtenar e inklinashon ku el a haña ta nesesario Pa pidi e pa pidié? Oké. Pasobra e bevoegdheid pa wijk af ta des BC. Sí, korekto. Ok. Anto mi por bin riba un otro punto ku e ta e ta preokupá mi. Mi na bo ehèmpel, mi menshoné den reunion i raad tambe, nos tin intenshon, nos tin informashon ku den un parti agráriko, un parti kunuku, na e momento aki a traha un planta di Así traha lo blòki. sí. E lugá ta agráriko. Ta nifiká ku bo no por traha nada ku tin haber ku industria, anto sigur ni zware industria. Tin otro hendenan aparentemente ku den pasado bai pidi BC ku nan por haña algu den área pa traha algu di industria, kolega a bisa nan ku no por pasobra e ta agraris. Awor ku un lugá wòrdu traha, aparentemente e gruponan aki ta fui aña pasá bezig ku BC, so nan a indiká ku nan ta pensa bai kumpr'é i informashon ku mi ta Tin disponé di dje ta bisa ku e grupo aki a sinta ku direkteur di RNO, a sinta ku miembro di kolegio ehekutivo anto nan a bis'é dal bai. Bo a krea espektativanan. Unu, pero tin un problema grandi. Ta raad ta stipulá bestemming. Bo tin ku mira mi kambia bo. Awor no. Bon por bisa dal No, bai. no, mi komprende. Awor nan lo mi si bin bin rabia. Bon por bisa dal bai, Na, anda na, despues, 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 bo ta bai, anda de, de, Aki de, esaki tanto ke men. Bo bin raad kaba puntra raad kon bo ke duna desaroyo na Boneiru. Raad a bisa asina aki. Si. Awor abo, Juan Bimba sinta ahi adena, un deputado ku un ambtenaar ta gewoon bisa eso lo mai raad dal bai dal bai e bon e bon. Ta paki no traha bestemming? Ja, a komprende bo. Ta paki nos traha Debe bestemming? ser tambe de siguiente bom ku ta bini. E problema grandi ku tin den situacion asina ta bo a hasi e e e e Desoroyadó. desoroyadó el a bira víctima i bo a hasi pueblo víctima. Anto e señor di ku tur derecho ta kobra bo daño perhuisio. Pasobra bo a krea Anto e pregunta ta, e pregunta ta, E por cobra OLB? No, pasobra OLB tin un bestemming. Awor nan tin cu claim OLB. Sí. Anto e tin cu bira ta hoofdelijk aansprakelijk. Pero no- Esun nan sinta na mesa cu bis'é, nan tin cu pag'é. Pero nan ke nan tin e nos tin e ley, nan a kit'é. No, compra Tres tin shete ley. tres shete dos di straforde nan a kit'é pa Boneiru. Anto bai pa straf. Civil. Bon, civil, Nochi, civil, nochi. civil tambe no siquiera pasé de raad dan ningué. No, nochi, nochi. Eu, eu sou de Lami- un lami- caso em Ruba, que un doctor. Bo ta acorda na cu un doctor na Ruba casi malu. Nos kier a pasa, defunto Arthur Domacassé cu mi kier a pasa mi sco, el, en bai. Dus nos no tin un ley civil akinan pa cu e diputado personal, na e pone asina. No, mind you, e punto ta esaki, depende ken. Si OLB ta haña un claim, OLB, rechtspersoon, ta haña un claim bisando tene ki abo como organisacion a perhudica mi. OLB ki tin un empleado, e empleado aki, empleado of bestuurder, a actua riba su so, sin ki organisacion sa. OLB ta esun, e persona aki ta cu OLB so riba e caso. E ta gana. Cu su, cu su rason. So, e bou di impresion, e lo wak e persona den uniform, e ta sinti ki e persona ta papia nomber di organisacion. Si abo como organisacion ta conclui cu e persona aki a papia na bo nomber sin cu e ta autorisa pa haci esey, ta keda na e organisacion di OLB pa tene bo aansprakelijk Ah, e ora. Ta OLB tin cu bisa e ambtenaar wara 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 e pulchi ki abo tin cu pag'e ambtenaar y deputado. Dikon, Nochi? Na Boneiru nos tin colegiaal bestuur. Ken ta nifica si un deputado papia, henter colegio ta responsabel. Anto si nan no tene e persona ei aansprakelijk, nan tur ta aansprakelijk. Ja, mi kapta. Pasobra nan ta responsabel. Ok, ke mehor mi mi por usando e palabra ku bo si mi ta usa ora e siguiente e siguiente kos. Un diputado ku natural si mi mira for di punto sindikal pa nos e ta positivo ta bisa tende ami ta bin hasi mi mes fuerte pa logra ku un entidat di gobierno, den e caso aki Selibon, ta bay haña fondonan necesario pa por cumpli, entre otro, nos di sindicato ta ta negoshando un cao nobo. Abo den Eilandstraat bo a bisa usa regioplan, por ehempel, bo a bisa esey, usa regioplan como punto di salida. Mas ke esey, mas ke esey tambe, si. Locual mi ke bay, mi ke bisa esaki. Kiko esey ta nifica? E diputado ey a mara bestuurscollege? Depende kon el a bis'é. El a bisa, Ami ta mak mi mes hart. Mak mes hart un ta mara bo mara ta un indikashon bo duna. E pregunta ta ku diputado por ekspresá sierto kosnan komo diputado sin ku e kolege. Depende kon nan mandatering ta tambe. Pero loke mi ta kere ku ta mas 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 fundamental den tera ku e Selibon e ku ta andando hopi tempu. Wak nochi. Selibon ta un kompania di gobièrnu. Anto na momento a bisa tambe servicio di limpieza boneriano. E tabata un dienst. Sí. A verzelfstandig e tra un compania di dje. Segun mi ta den añanan Nobenta. nobenta. Sí. Tiki tiki, vallen opstaan, e compania, directornan a bin, etcetera. Profesionalisa, hizo certificatie. Mi ta hañ'el hopi tempu kaba nos ta hañando indikashonnan ku yen kos no ta kanando bon den Silibon. Korekto. Anto laga mi laga mi kart algun an. Empleadonan ku ta traha dekadas nan kaba, pero ku nan ta haña ni salarisverhoging na slag. En den binti aña, bintisinku aña, dies sèn di subida. Kon hende por traha binti aña haña dies sèn di subida? E aña aki so inflashon tabata dies por shento. Ke men riba E un bleki kuminda ku 10% riba dje, ya kaba e dies sèn ku el haña subida el a pèrdí. Ken praktikamente persona ke ba den entrada tur aña. Uno. Dos, e kantidat di mashinnan ku tin, mayoria ta dañá. Sigur, sigur. Dor di esei, dor ku nan ta dañá, e trahadónan tin ku traha dòbel, tripel shift ku e mashinnan ku tin, pasobra no tin otro mashin. Ke nan tin ku traha mas ora. E wèrkdruk ta hopi haltu. Wèrkdruk ta haltu. Tres, no tin espacio si no tin ni cabe salario cu ta subi. No tin opleiding en trainingsmogelijkheden nan kende nan por crece pasobra cu un hende por ta binti aña ta traha meun funcion cu dies aña su bida. E persona ki mester directeur me caba bij wijze van spreken si ta tin opgroeimogelijkheden trahando binticinco aña den un lugar. Di kuater, e mashina ta den tal estado ku e ta asta bira un peligro pa e empleadonan. No, ami a mira potret kaminda ku hendenan ta kore riba trùk, nan ta para riba e pedestal patras di trùk tòg. E ta kibra den kareda. E rumannan, nos tin, nos tin e hendenan aki no ku tur santu meinta ta lanta oranan ku nos yun no ke lanta. Kuator, mitá i sinku i meinta pa nan ta na trabou pa nan kuminsá kore ròndu piki nos sushi, rumannan. Ku nos ta produsí. Ku nos ta produsí. Pasa nos kas i sòru tur santu siman pa nos lokual ku nos ke tira afó, deshasí di dje, wòrdu deshasí na un manera apropiá pa nos por biba na un manera trankil, higiéniko. Korekto. Ta un trabou duru. Ta un trabou mi ta kere ku 99% di boso ku ta skucha na kas tambe yun no loke hasi, pero nan ta hasié. Balorá e hendenan aki, duna nan lokual lo mínimo bo lo verwagt pa bo mes por tin. Ora nan ta lanta Santo Meinta, tiki truk, pasobra tur ta dañá. Nan tin ku traha dòbel orarionan ku nan tin ku traha normal, pasobra si no nan no ta keda kla ku nan ruta, so nan si ke sòru pa bo sushi bai. E kompania ta sòru pa tin sufisiente truk pa sòru pa tur e sushi por bai. Siendo ku Boneiru a krese. Siendo ku Boneiru a krese. I ora nan ta riba e truk, Nan ta na peligro. Nan tin ku para patras ei nan e ta kibra, nan ta kai. Rumannan, nan ta kai, tan tin e truk ta koriendo riba kaya. Danki Dios pa suerte na e momento ainda tin outo ta kore patras e truk i si no lo trapa e tradó tambe. Fuera di esei, pasobra Selibon tin dos tarea ku nan haña di gobièrnu di Boneiru, servisio di limpiesa ken buska bo afval na kas, pero tambe veegdienst, limpia kayanan públiko. Nan tin un zorgkontrakt. Nan tin un zorgkontrakt, nan ta haña algun shen mil dòler pa aña supsidio pa limpia kayanan di Boneiru. Rumannan, subi kaya hoki, abo puntra, abo kontestá mi ta kua kaya nan a limpia. Pero tin kaya pa limpia? Tin yen kaya pa limpia. No, bo comprende. Sí. Sí, tambe tu pregunta. Pasa rond e buraconan. Pasa rond e buraconan. No, no, Sí. serio, sí. Pero, pero si nan ke limpia kaya, pero sí. No tin kaya pa limpia, mi da un ehempel. Con kaya Corona, por ehempel, sigur ta limpia. Kaya Niki Boko, Pero sabe, kore pasa, por ehempel, ni rotonde, Ni di na, misa. na, na misa y playa Sí, y e ta mes. shushi, sí. Rumannan, rumannan, mi ke pa nos comprende dikon limpiamento di kayanan ta asina importante. Den kalkulashon ora bo ta traha den infrastrukturanan den e forma aki, asta pa polis etsetera, tin loke yama un remlijn. Nan ta asumí ku un outo ku ta kualifiká, ku ta bon, ku su tayer, ku su brek, ku tur kos etsetera, ora ta riba kaya depende kon e konstelashon di asfaltá, ku si e primi brek riba tal velosidat den tantu meter e por para. Si tin stof riba dje, E ta keda slip e ta bai. slip. Sí. Unu. Dos, ku scooter etcetera ta pió. Ku bicycle ta pió. E awacero kai ta pió. Awacero E bira ta kai yambo pió. yambo. Pero tambe e ta daña kaya tambe. Sí. E ta verstòp bo afwatering. Tur e stof ku tene ta verstòp e afwatering. Awa no ta kita fo'i kaya. Awa no ta kita fo'i kaya. Awa ta sipel den fundeshi de kaya. Kibra e asfalt. E asfalt ta kibra. Ke men e ta trese mas gastu. Awor e punto ta. Deputado ta bisa ku tin ku krea mas sèn pa Selibon. Masha bunita mes. Bon punto. Mi punto ta si ta dunando Selibon sèn kaba pa hasi un tarea. Awor bo ke bisa mi Selibon ta keda sin hasi tarea anto nan ta kruis supsidiá e tarea ku nan tin ku hasi pa otro maneho ku nan tin ku hasi? Anto mi pregunta ta, ta ki dia Selibon a manda karta bisa BC ku mester a subi tarifa? Fo'i ki tempu? Ami no ta konosí ku nan No, manda e esei. ultimo tarifa a wòrdu subí na 2003. Bunita kila Sí, wòrdu esun di, di, di rekohé shushi kas, eh. Korekto. Ki tabata binti florin, anto dia ku dòler a bin, el a bira diesun i piku dòler. Diesun dòler, sí. E ta dies florin, el a bira binti florin, bira, sí. E punto ta anochi, abo ta e kompania responsabel. Si bo ta ripará ku lokual ku bo ta kobra ku awor stipula den ley e heffing Sí, ku mag sí. kobra no ta sufisiente, Ta bo di bon ta warda baka hoga, 19 aña, bo di rason. nta pasa awor ta reclama o awor pensa esei no ta yega, come on rumannan. Oyente bo ta lia. Mismanagement theory. Oyente bo ta lia. Aló, bon tardi. Dal bai. Sí, bon tardi. Claro que mi ta escuchando henter e situacion, mi ta siguiendo tur e desaroyonan. Ya, e cosnan no ta cambia. E ya, nos ta mirando ku e kosnan ta bira pió. Awor, ami tur hende ku ta papia na radio tur ora, anto kada rato den pueblo nan ta puntra mi kiko ta e solushon. Pero mi ke siña e pueblo aki un kos pa e komprendé kon e nos ta biba riba e mundu aki. Wak, ami ta un siudadano i tambe tin tur e tipo di problema nan ta ei. Lo mai título ku sèn loke sea, pero ora ku tin ku limpia shushi, Sea ku mi tin título, ku mi ta miyonario, e kurá òf mi kliko tambe tin ku wòrdu limpiá. Ke men di riba e nivel pa biba komo un ser humano nos tur ta igual. Awor, e kos ta ku mi ta ta puntra mi kiko ta e solushon. Awor mi ke yuda e pueblo pa e komprondé. Ami sa kiko ta mi solushon pa mi por biba. Awor, nan tin ku puntra. E hendenan ku tin partido polítiko, e hendenan ku nan ta duna nan voto kada kuatro aña, e hendenan ku ta sinta den Konseho Insular òf den gobièrnu, loke sea, ku tin ku tuma desishon òf dirigí e isla polítikamente. Anto mi ke yuda e pueblo komprendé esei. Ta nan bosnan tin ku puntra ta kiko ta e solushon. Awor mi ta bai puntra Clark komo e polítiko, miembro di Konseho Insular, hende ku ta den bestuur. den e parti di bestuur. Kiko ta e solushon pa Boneiru, señor Clark? Ok, danki. Masha danki mi pa e pregunta. E pregunta wa, ami ta kere kontesta ta hopi simpel. Na prome luga nos tin ku komprende ku gobernashon ta ei pa sirbi e komunidat ke ta goberná. N'e momentu ku esei ta e kaso, Mi ta duna algun ehèmpel, boso komprendé kiko mi ke men. Un kompania manera Selibon, pa usa un ehèmpel, òf un kompania manera Bonlab, òf un kompania manera Via, òf un kompania manera Web. Rumannan, nan ta nutsvoorzieningen. Sigur Web ku Selibon, nutsvoorzieningen. Nut, voorziening, ke men ta un un nesesidat Di un ku bo komunidat. ta buska un tarea p'e. Antes nan tabata un dienst, un servisio ku gobièrnu ta duna pa hasiel e mas profeshonal, pa hasiel e mas efisiente, a kue nan hoy bia anto a hasi nan kompania, pero nan a keda un Sí, kompania mesun. di nut, nan no ta un kompania di ganashi. Ja. Den e diskushon ku web ku Selibon tur bo ta haña ku dado momento bo ta haña hopi komentario, e biaha aki no ta diferente, ku sierto politiko ta mira e kompania komo e meta na luga di e servisio ku nan tin ku duna pa komunidat. No, no ta web ta e meta. Por ehèmpel, si nos bo bai na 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 koriente desentral pasobra web ta pèrdè entrada. Ok. Web cambia su modelo di negoshi no. Sí no. Web cambia su Pero si negoshi. mi Mi no ta bay beneficia mi ciudadano. Pasobra mi ke proteha web. Pasobra mi mester tin gana salaris pa paga ocho directeur. Ta esey ta e proposito di con a traha web. Mi no por exigi cu Selibon ta soro pa e cayanan ta limpi. Paso bo ta tende ora den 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 un corant un corant diario ta skibi ku ta mata Clark ke mata Selibon. Ke men wara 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 wara. Bisa e kompania di servisio di Boneiru pa e kumpli ku su tarea ta mat'é? Huh? Oye di Rosalia. Nochi bon tardi Clark bon tardi Evi Zaragoza Desde ami tin un pregunta na Clark no Ten ta haña ta bira tempo den e situacionnan cu tin awor aki tanto di Sunset Beach cu Selipon cu caretera un no a yega tempo pa buta Eerste cu Tweede Kamer na punto de cos aki pasobra cu mester cuminsa cambia toch nos ta integra den Hulanda Ku no a yega momento pa laga Hulanda bin tuma desishon, paso oposishon ta bai bringa bon na fabor di pueblo, pero kada be e e mayoria ta laga nan na kaya. Anto e ora ei mi ta kere ku mi ke sa di Clark si en ta kere ku a yega momento pa bisa Hulanda tende ki bin aki nan bin buta orde un rato paso nos tin un par di payasonan aki ku ta daña henter e sirko. Pa tene, anto awor ati mi tene nochi ta bisa ku tin un mas bom ta bin, mi di gani sa e bom ta di Ukraina o ta di Rusland. Pasa un felis tardi. Bo sa Ebert kontesta hopi kortiku no. No. Pasobra mi ta kere ku por un sigur, mi ta mi bisa ku den Tweede Kamer i Eerste Kamer, pero en todo kaso den BZK tin un kantidat di hende ku tambe ta parti den meun problema. Anto esaki ta un storia mi a konte un par di bia kaba, mi kasa nunka mi konte na radio, mi ta konte un bes aki. Na final di dia ta Boneiru tin ku solushoná Boneiru su problemanan. Anto na final di dia otro aña tin elekshon, ta pueblo tin ku disidí ta asina ke mi ke sigui òf tòg mi ke kambia den mi interes. Anto laat mi splik'é por ta bon kòrtiku. Esaki ta un storia kòrtiku ku mi ke splika. Promé ku a por ehèmpel no renombrá gezaghèber, nos frakshon a duna nos opheshonnan. Tin un lista, un karta ku ta splika presis tur e tareanan ku un gezaghèber mester kumpli kuné. Oi nan ta toezicht, oi nan ta sòru pa e balansa entre raad, e otro ta sòru pa bon gobernashon, sòru pa kumpli ku rei i regla, e otro ta sòru pa informashon yega raad, pa e demokrasia por floresé. I un otro ta burgervader. Kòrta lenchi, nos ta bon tata. I nos a repasá, nos mester a evaluá, un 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 vertrouwenscommissie den chikito mester a evaluá kon esaki a bai den pasado ku e gezag. A presentá pa pa beoordeel, pa adviseer, pa ku ta bai Ku alargá su. Nos a indiká ku di tur e puntonan ei úniko so ku Bo bisa ku ta un voldoende ta burgervader. Sa kon? Duna speech leuk, kòrta un sinta, nos ta ei. Tur esunnan otro e ta onvoldoende. Pa mi ta bisa flat, ta tin konsenso riba esei. Solamente e otro partidonan tabata di opinion ku tòg duna verlenging i nos a bisa si bo ta bisa di e sinkunan kuater ta onvoldoende bo por duna verlenging. Bon, a verleng. Sí, a verleng. Oyente. Bon tardi nochi, bon tardi Clark, ta Betty. Mi tin dos pregunta pa Clark. Clark, bo ta kere e asuntu di development agreement ei e ta existi? Paso si bo pensa mas largu bo na nesita. Si e ta existi ku ta tin criteria, mi ta kere kos ki lo para bira un bomboshi asina aki. Despues di Ben, e otro un director nobo a persisti pa tin e development agreement, anto e di dos, e ta un resort, e ta un hotel, paso wak no, si bo bel aki cu nan bisa bo nan bende tur apartamentnan, kico el a bira? El a bira un negoshi manera Fundacion Cas Boneriano, nada otro mi no por pensa, no. Apartamentnan. Awor mi ta tende boso ta papia di hotel. Bo por a splica mi kiko e ta eigenlijk? E ta un hotel, e ta un apartment? Eigenlijk kiko Sunset Beach Resort ta? Riba papel tin magi bende laga nos bisa den e kiko di turismo kiko ei? Bo por a splica pa mi, pa pueblo tambe comprende un danki. Ok, danki. Si. Pa mi discabe e storia, ora a a scohe pa verleng, mi ta sinta un bia cu un ambtenaar basta alto den den BZK, o bisa eigenlijk nivel di director. So na Hulanda bo tin director, director general, secretaris general, ken ta director. Mi ta bisa, pero mi no ta comprende algo. Nos a splica, nos a bota riba papel tur e criterianan y boso ta na altura cu e persona no ta cumpli cu e requisitonan pa e funcion. E ambtenaar specifico aki goza dal un cerbes, el a bira dal un slag di su cerbes cu un smile asina aki bira wak mi cu mi si, pero Clark, tin ora hendenan no adecua den funcionnan crucial por ta hopi handig. A bira wak mi di como ke men? Handig pa ken? El a bole dal un smile, dal un slok mas y di con mi, e handig pa ken bo mes por saca foto? Sí, bai pensa bo mes. E punto ta, no, no mandele Den Haag, pasobra Den Haag ta parti di e problema. Sí. Na final di dia, pa Ebert, na parti fin di dia, ta pueblo ta scoge su gobierno. Awor, n'e momento aki, un pueblo ta merece, ta haña e gobierno ke merece. Ta lokual ku e pueblo ke skohe tòg? Un ta esaki ta e mayoria ku pueblo skohe? Un ta esaki ta goberná? Awor mi sa ku si, pero mi a skohe tempu mi a kere otro. Pero kónchale, nos a splika bo ku lo no ta asina. Pero ta kere bon kere nos. Ate aki. More the same. Pa kontestá Betty su su pregunta, mi ta kere ku un development agreement ei. Dikon e stemrecht tabata letterlijk pará den dje? Si no tin, anto bo tin un konflikto tambe. Pasobra e organisashon a pidi stemrecht pa por paña un purchase agreement bou di kondishon di stipulá un development agreement. Dus mi ta kere ke t'ei, anto mi ta haña un un absurdez ke kompania ta kere ku den e kaso aki bog, BM, ku e no ta mand'é leraad, su kab'é un por ta bon, pero mi ta kere ku bo ta ripará tambe, no lubidá ku di e tres komisariadonan di bog, mi a komprendé ku dos a ala kita kaba bai, pasobra nan no ta di akuerdo ku e maneho ku ta wòrdu hibá for di BM pa ku bog. Mind you no, anto no ta ken ku ta tabata den e Raad van Commissaris Ah, no, ku no, ala kita Raad van bai. Commissaris por fin. Ta tin tres. Bog ta ta existi ku Raad Ta van tin tres miembro di Raad van Commissaris. Dos a bai. Dos a bai. Un otro kos. El a puntra keda resort, apartement, hotel, keda? Strikt formeel, laat nos separa atrobe no, paralel beleid. Bo tin bouwbesluiten, anto bo tin economische vergunningen. Right? Ja. Strikt formeel, e bouwvergunning ku ta pidi. Pa un hotel? No, apartement. Oh. Dikon? Dikon? Laat mi splika kibi ke men ke sei. Nan ta poniendo units na benta tòg? Sí. Pa bo por bende unit, kada un unit mester un kadastraal nummer. Berdad. Si no bo por pasa akte. Ja. Pa bo pasa kadastraal nummer, bo mester un appartementverdeling pa kada unit. Correcto. Ta nifica kada unit tin wordo registra na kadaster como ta un entidad riba su mes. Mira un kas. Ta un kas e ta. Correcto. Ke men bo a traha un compleho cu tin 108 kas, 108 apartament den dje. Correcto. Esei ta e bouwvergunning ku bo ta pidi. Awor ku bo a pidi un economisch vergunning na otro banda pa bo run un hotel, na Boneiru nos no tin resort vergunning, ta hotel vergunning tin. Den e momento ku ami ku a kumpra e no ta ei, bo ta, bo ta, e ta bai den pool pa bende komo kamber. Esei ta algu civilrechtelijk ku nos no por. Abo ta pidi un hotelvergunning pa bo bisa bo ke opera un hotel na tal lugá. Abo bo tin ku indiká kuantu kamber bo tin ku kiko. Den e koopakte tambe bo por hinka ku ora bo kumpra bo ta obligá di inkee den dje ku tur e konen. Pero dat is de vraag nu niet. Henter e diskushon ku tin na BC na e momento aki gaat niet over wel of niet een hotelvergunning. Ta un bouwvergunning tin riba mesa. Ant e bouwvergunning ta papia di apartamenten. Pasobra si no, wak, si no tin kadastrale verdeling, nan no por bende unit. Awor nan ta bende na unit sin tin bouwvergunning ni kadastrale verdeling ainda. Imagina bo bisa y bisa, no, nos no ta eens pa apartement. Nos ta haña ku ta hotel bo tin ku traha. Si pero bende unit kaba, esei ta bo problema. Ta bo riesgo ku bo a kore. Esei ta bo problema. Ken manda bo bende kos? So bc bo bisa esei tambe. Bc bo bisa, no, nos no ke, nos no ke apartement complex. Nos ke, no, pasobra dikon? Why? Mind you, un apartement complex den forma aki nos ta bai den modelo bieu di timeshare, quarter share, ta esei loke e ta. Sí, sí, i eigenlijk lo usa e, ami a usa, lo usa e sistema di defuntu mama di sèn dòler. E mes un tin sèn, e ta bende awe promé, despues e ta sigui bende otro. Exacto, anto nan tin ke den pool. E ta un modelo ku ta wòrdu usa hopi kaminda, den timeshare ta asina e ta bai, tin mas lugá ku ta us'el, pero riba eskala chikitu. 10 unit, 12 unit, etcetera. Masha bunita mes. Pero, si bo tin un tereno grandi ku ta wòrdu destiná pa hotel, wak, gusta òf no gusta Chogogo, Chogogo ta un hotel. Ta un entidat, un doño ta doño di henter e hotel, anto tin un hende ta operá e hotel komo hotel. Akinan ta permit pa traha 108 apartement. Na un total di 245 kamber. Ku a surpasá e shen. Ku a surpasá e 60 pa shen kamber riba un tereno chikitu asina aki. E ta un absurdes. Ma pa mi duna un ehèmpel, bo tin mas na norte ei tin un otro hotel, por ehèmpel Buddy. Buddy tin 80 kamber, 80 i piko kamber. Tereno tres bia mas grandi. Ke lugar? 80 y pico kamber, tres bia mas grandi di tereno. Sí, sí. Aki nan tin un tereno tres bia mas chikitu, 245 kamber. Sí. Ke men tres bia mas chikitu, tres bia mas tantu kamber. Sí. Absurdez. E punto ta, ku na e momento aki tin un bouwvergunning, nan ta pidiendo bouwvergunning pa traha apartamento. Awor tur sobrá nan ta palabra bunita. Sí. So imagina bo nan nan bende nan anto rende nan bisa no, pero mi meke biba den. Anto kiko yori? Politikamente, koe koki te kaba? Bisa bo frankamente mi tin dos kontesta ku mi por bisa p'esei. Konosiendo mi papa Nijmers nan ku ta traha den politika na aros kon koko. Hopi blafmentu, na final di dia e stul ta mas dushi, e koalishon ta mas importante, tur prinsipio ta wòrdu lubida. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.